Tov zuqc yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc. Ih muonz benx za'gengh benx lengc jeiv haic nyei muonz, mbuo duqv daaih buangh yiem naaiv orqc. Yie hnamv daaih Tin-Hungh zungv maaih za'eix haih maaih norm muonz bun mbuo daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Laaih, yie bun meih gorngv waac zipv deix ziex dauh fin-saeng yiem naaiv oc, Laaih. Oc, laengz zingh oc, gorx-kaeqv. Nor orqc, hnangv nor da'yietv orqc, a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz oc, duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic lengc jeiv nyei. Ih muonz leiz-baaix feix, leiz-baaix feix mbuo daaih buangh doic yiem naaiv nor bun cing gorngv maaih lengc jeiv nyei jauv dongh oix daaih caux mbuo jiu tong hnangv naaiv nor. Gorx-kaeqv, ih muonz nyei lengc jeiv nyei jauv se ei weic haaix dauh gorngv hnangv nor nor, gorx-kaeqv? Ziouv nyei kuv gong-mienh oc, Laaih. Ih muonz Ziouv nyei kuv gong-mienh nor orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor mienh muoz, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo benx naaiv muonz daaih mbuo oix laengz zingh orqc, laengz zingh yietc dauh fin-saeng se Gu Liemh fin-saeng. Hnangv naaiv nor mbuo longc naaiv norm qangx liuz longc ih muonz nyei hoc-dauh gorngv taux orqc, yietc norm hoc-dauh se Ziouv nyei kuv gong-mienh. Hnangv naaiv nor a'hneiv oc, zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai orqc, Canada haaix norm dorngx yaac baac, dongh mbuo duqv bieqc daaih ih hnoi mbuo buangh doic yiem naaiv orqc. 3 hlaax 17, 2022 oc, gorx-kaeqv, ih hnoi aac. Zeiz nyei, zeiz nyei, benx lengc jeiv hnoi. O, Laaih, daaih tov zuiz ndau wuov, yie tov zipv mv deix ndau wuov dorh meih, Laaih, meih gorngv jienv waac ndaangc. O, hnangv naaiv nor mienh muoz nor mbuo aengx buatc orqc, lengc jeiv nyei maaih camv dauh fin-saeng nyei bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor a'hneiv orqc, a'hneiv zipv yietc zungv fin-saeng orqc, mv gunv Gu Liemh fin-saeng, Longx Sing fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng caux jienv orqc, Zanc Yunh fin-saeng, dongh bieqc taux naaiv daaih orqc. Hnangv naaiv nor, nor dangh mbuo oix bun qangx oc, naaiv deix yietc zungv fin-saeng duqv maaih qangx gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor da'yietv tov Gu Liemh fin-saeng ndaangc oc. Gu Liemh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. O, a'hneiv haic nduov aengx duqv buangh mienh muoz doic dauh dauh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz bieqc oc. Naaiv nduov mbuo juangc jienv jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh naaiv za'gengh longx haic. Laengz zingh haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. O, laengz zingh oc, laengz zingh Gu Liemh fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, Laaih, nduov wuov Gu Liemh fin-saeng daaih i laanh oc. Yie baac haiz fin-saeng gorngv nduqc laanh hnangv. Fin-saeng gorngv buo laanh, tov fin-saeng gorngv deix oc, bun fin-saeng maa gorngv deix. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz, laengz zingh naaiv fin-saeng mbuo maaih mbenc duqv norm ziangh hoc daaih bun yietc naaiv dauh gorx ninh haih duqv yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh mbenc norm ziangh hoc daaih bun laengz zingh Tin-Hungh loc gorngv taux laengz zingh ninh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh gauh camv jiex. A'hneiv duqv haiz meih mbuo dauh dauh fin-saeng gorngv nyei waac. Za'gengh a'hneiv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun meih mbuo mienh muoz dauh dauh oc. O, laengz zingh, laengz zingh. Lengc jeiv nyei orqc, mbuo kungx duqv buatc Gu Liemh fin-saeng, Gu Liemh fin-saeng hiuv duqv ei Gu Liemh fin-saeng nyei la'saengx mungv se dongh haaix dauh lorqc, dongh naaiv dauh oc. Gu Liemh fin-saeng aac, gorngv a'doic yie mbuox haaix nor heuc box deix bun mienh muoz duqv hiuv, hiuv deix oc. O, yie jaa yaac mv jangx gorngv orqc, yie nyei mbuox heuc Kaeqv Guangv. Yie naaic benx siemx naaic lorqc, mv baac yie ganh dorh jienv mbuox daaih naaiv heuc Kaeqv mingh. Dorc Kaeqv Guangv nor oc, a'hneiv haic nor mienh muoz duqv buatc fin-saeng daaih lauh ndaauv aqv, mv baac ih hnoi yaac duqv a'hneiv haic orqc, duqv buatc dorc caux jienv hnangv naaiv nor, longx hnyouv haic orqc, hnangv naaiv nor oc. Laaih heuc Kaeqv nyei mienh nor, nzengc nzengc nor ziangh duqv longx haic. Naaic meih ganh gorngv bieqc meih ganh hnangv lorqc, naaic Kaeqv fuqv nor maah, hnangv lorqc. Nduov wuov, yie haiz gorngv Zanc Fin fin-saeng mv baac heuc Kaeqv mv zeiz, fin-saeng heuc, Zanc Fin fin-saeng heuc Kaeqv hnyouv nor, Zanc Fin fin-saeng aac, Kaeqv hnyouv nor. Kaeqv Dorngh nor. Kaeqv Dorngh. Ni, yie daaih mbuox meih ni, Kaeqv nyei mienh nor ziangh duqv longx haic nor maah. Gorngv jatv taux mienh muoz oc. Nor mienh muoz, mbuo laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh laeh, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo duqv buatc fin-saeng mbuo hmuangv doic duqv taux naaiv daaih laeh, aengx mbuo juangc jienv oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor yiem norm qangx, yiem norm ziangh hoc aengx bun oc, Longx Zingh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. Gorngv deix wuic buangh waac ndaangc. Gorngv wuic buangh, gorngv wuic buangh. Naaiv ih zanc gorngv deix wuic buangh waac ndaangc oc. Yie Longx Cing yiem Meiv Guoqv, tov div naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang yietc zungv. A'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Benx wuov daauh nzunc, daauh nzunc bun yie mv baac lorqc duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv longx hnyouv haic. Tov Tin-Hungh wuov beu jienv yietc zungv baengh orn nyei yiem naaiv norm wuic naaiv. Laah, fin-saeng nyei gong la'nyauv haic, zinh nor oix heuc fin-saeng daaih caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih njaaux Ging-Sou lorqc, mv baac buatc fin-saeng gong camv haic. Mv baac hnamv daaih fin-saeng aac, dieh hnoi Tin-Hungh heuc taux nor, gunv binc guaax hnyouv deix mbuo oc. Caux nduov zanc fin-saeng haic fih hnangv nyei, yie baeng lauh, daux gaux lauh, tov lauh, mv baac ninh mbuo naaic gengh se aqc duqv daaih nyei mienh, mv baac ih muonz daaih naaiv longx haaix loz laqc. Hnangv nor gorngv nor aengx box duqv jienv oc, se Longx Cing gorx fai Longx Cing fin-saeng naaiv oc, benx wuov Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv yiem Meiv Guoqv oc. Hnangv naaiv nor, jiu tong deix mbuo hiuv gorngv, o, haiz gorngv Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn Meiv Guoqv, Meiv Guoqv haaix dauh lorqc, ih zanc se dongh naaiv oc, Longx Cing gorx, Longx Cing fin-saeng se benx bieiv oc, yiem naaic ninh mbuo nyei guanh oc. Hnangv naaiv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz Longx Cing fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv yaac div oc, Meiv Guoqv bung. Laengz zingh weic Guei Liemh fin-saeng nyei gong oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor norm qangx gorngv kaav mbuo aengx bun oc, Zanc Fin fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, fin-saeng aac. O, laengz zingh Tin-Hungh yaac za'gengh a'hneiv haic duqv buo mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv dienx taaih longx hnyouv haic. Laengz zingh camv oc, tov Ziouv ceix fuqv. O, ih hitv jiez gorn bun ninh mbuo gorngv yietc dauh gorngv deix dien wuic buangh nyei waac dangv oc, ninh mbuo yietc zungv dauh dauh maaih laengz zingh nyei waac oc, daaih laengz zingh Guei Liemh fin-saeng yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor aengx borqv jienv oc, Zanc Yunh, Zanc Yunh fin-saeng oc, yiem div laangz bung. O, Zanc Fin fin-saeng se benx yietc dauh fin-saeng oc, fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov ndiev Janx-Zei Guoqv oc, yiem ndiev baqv bung. Liuz fin-saeng benx yietc dauh fin-saeng dongh hnamv haic Tin-Hungh, yaac fin-saeng yaac goux yietc norm jiu-baang hlo nyei oc, hnamv daaih mbuo nyei mienh jiu-baang nor, yiem naaiv lungh ndiev nor, Iu-Mienh nyei jiu-baang nor maah, oc, fin-saeng goux naaiv norm jiu-baang se oc maaih jiu-baang doic camv jiex oc. Hnangv naaiv nor mbuo maaih qangx gunv mingh lorz fin-saeng njaaux. Fin-saeng aac, yuoqc deix yie mbuo mingh njaaux oc. Guaanv deix yie mbuo mingh njaaux oc. Guaanv deix mienh muoz. Hnangv nor maaih qangx oix zuqc mingh oc, mingh mangc buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem wuov Janx-Zei Guoqv, caux lengc jeiv nyei oc, yiem naaiv norm jiu-baang oc, hnangv naaiv Đắk Nông se jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor norm ziangh hoc aengx bun qangx Zanc Yunh fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac taux mbuo mienh muoz oc. Da'nyeic wuov a'hneiv zipv mienh muoz doic dauh dauh oc, yie Zanc Yunh yiem Laauh Guoqv oc, ndau wuov aengx duqv maaih qangx bieqc daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yaac caux jienv ziex dauh fin-saeng oc. Hnangv naaic da'nyeic wuov a'hneiv zipv mienh muoz doic mv gunv yiem ziex norm guoqv yietc zungv bieqc daaih caux jienv ndau wuov laengz zingh taux fin-saeng yaac caux jienv muangx laengz zingh nyei waac oc. Hnangv naaic da'nyeic wuov tov Ziouv ceix fuqv bun mienh muoz doic yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Yunh fin-saeng. Zanc Yunh fin-saeng yaac fih hnangv nyei oc, benx yietc dauh fin-saeng dongh hnamv Tin-Hungh oc, yaac fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov Laauh deic, ih muonz bieqc daaih div oc, div Laauh deic nyei jiu-baang yietc zungv oc. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor, ga'kaeqv aac, bun ga'kaeqv gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Zeiz nyei oc, ga'kaeqv. Ga'kaeqv hnangv nor yiem norm ziangh hoc oc, mbuo mienh muoz oc, zatv mienh muoz aac, mbuo lengc jeiv nyei ih muonz bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz ga'kaeqv aac, ih muonz mbuo oix mbuox mienh muoz gorngv yie mbuo mv maaih ziangh hoc zoqc daaih, yie mbuo mv haih maaih qangx mingh zipv mienh muoz dauh dauh oc. Hnangv naaic nor tov zuiz camv. Hnangv nor gauh camv nor mbuo zipv oc, zipv yiem mv gunv mbuo yiem Taiv deic bieqc daaih nyei fai, Laauh deic fai, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada fai, yiem Faa^lang^setv fai, yiem norm-norm dorngx dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mbuo duqv bieqc naaiv daaih oc, yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz aeqv, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo yaac oix juangc jienv laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nyei fin-saeng se mbuo juangc jienv orqc, hoqc yiem naaiv ih muonz nyei hoqc dangc se gorngv Ziouv nyei kuv gong orqc, Ziouv nyei kuv gong-mienh se mbuo buatc taux yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Gu'nyuoz liuz dangh hitv deix dangh nor, Kaeqv Fuqv fin-saeng oix porv mengh deix ih muonz nyei gong-bou. Hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc naaiv daaih orqc, hnangv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, juangc jienv zatv fungx bun taux mbuo nyei orqc jiu-baang doic dauh dauh dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih bun ninh mbuo bieqc daaih duqv buangh doic, duqv hiuv, duqv haiz deix gorngv taux dienx taaih nyei gong fai fin-saeng fai guei liemh fin-saeng hnangv haaix nor jiez gorn zoux naaiv norm gong ga'kaeqv. Zeiz nyei laah, dangh mbuo duqv muangx ninh lorqc. Mbuo duqv buatc duqv haiz taux ndau wuov, mbuo mingh haiz taux ndau wuov, mbuo kungx haiz yiem wuov dienx taaih hnangv, mbuo mv hiuv duqv gorngv nqa'haav maengx, nqa'haav nqaang fai buangh haaix nyungc ndongc haaix nyauv fai ndongc haaix kouv mv hiuv. Mv baac ih muonz nor daaih duqv hiuv lorqc laah. O, zeiz nyei, zeiz nyei orqc. Nor ga'kaeqv yiem norm ziangh hoc orqc, yie dorh mbuo daux gaux jiez gorn. Dorh mbuo daux gaux jiez gorn liuz aqv, dangh bun ga'kaeqv gorngv deix, gorngv ih muonz nyei gong-bou maaih deix haaix nyungc fai weic zoux daaih weic deix haaix nyungc orqc. Nor mienh muoz mbuo yietc zungv orqc, gapv hnyouv daux gaux oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv, puix duqv yie mbuo zaangc yaac puix duqv yie mbuo ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, dongh meih hnamv haic yie mbuo, dongh meih ganh mv nqemh yie mbuo, mv gunv yie mbuo benx waaic nyei mienh, yie mbuo benx zuiz-mienh, mv baac meih heuc yie mbuo, lorz buatc yie mbuo, njoux yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh weic lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ih muonz yie mbuo oix gapv jienv juangc jienv yiem naaiv. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh guei liemh fin-saeng, dongh jangx taux fin-saeng nyei maengc, dongh ninh ganh zorqv ninh maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih lauh ndaauv haic. Yie mbuo za'gengh buatc taux Tin-Hungh yaac dorh jienv fin-saeng, fin-saeng ninh maaih hnyouv za'gengh zorqv ninh maengc, zorqv ninh nyei hnyouv, zorqv ninh yietc zungv hmuangv doic fungx bun Tin-Hungh weic dengv jienv naaiv norm gong. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh oc Ziouv aac. Tov meih ganh dorh jienv yiem ih muonz yie mbuo gapv zunv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, gunv maaih ziex norm guoqv hnamv benx daaih div norm-norm guoqv weic oix gorngv laengz zingh nyei waac. Mv gunv maaih Longx Cing fin-saeng, div Meiv Guoqv wuov bung nyei jiu-baang, Zanc Fin fin-saeng, div Janx-Zei wuov norm guoqv nyei, aengx caux jienv Zanc Yunh fin-saeng yaac div Laauv deic nyei jiu-baang weic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng. Liuz ih ganh yaac div naaiv Taiv deic, caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng yaac div naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic laengz zingh Ziouv aac. Ziouv, tov meih ganh dorh jienv yiem yie mbuo ih muonz duqv buangh doic naaiv. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv njiec dongh yie mbuo duqv buangh nyei haih ih muonz gorngv nyei jiu tong nyei jauv za'gengh benx hnyouv qaqv orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo yaac oix laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih nyei gong, yiem naaiv guei liemh fin-saeng nyei maengc oc. Ziouv aac, Ziouv yaac tov meih ganh bun yie mbuo oix zuotc, oix mangc liuz, oix haiz liuz, yie mbuo oix zuotc naaiv nyungc nyei nyungc zeiv. Naaiv hnangv yie mbuo ih muonz juangc jienv hoqc hiuv se gorngv taux naaiv Ziouv nyei kuv gong-mienh. Tov meih ganh tengx jienv yie mbuo. Hnangv nor yie mbuo zorqv naaiv norm ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih muonz yie gorngv jiez gorn gorngv benx lengc jeiv haic nyei muonz oc. Hnamv daaih benx Tin-Hungh bun mbuo maaih maiv norm qangx duqv daaih laengz zingh Ziouv nyei kuv gong-mienh. Zien-zien jiez gorn mbuo oix liepc mv norm gong fai ih muonz cuotv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv, se maaih biei norm mbaeqc oc. Da'yietv norm mbaeqc naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh ceix en ceix fuqv bun dienx taaih nyei gong-mienh camv dauh jiex dauh waac, za'gengh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc taux ziex norm guoqv, ziex hnyangx nyei dorngx, mbuo mv gaengh duqv jangx taux deix jauv. Naaiv ih muonz nor se hnangv gorngv benx yietc norm qangx, benx yietc norm qangx dongh Tin-Hungh nyei gong-mienh zoux gong buangv ziangh hoc nor, mbuo dorh norm qangx se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv dienx taaih mv zeiz, dienx taaih naaic mv zeiz yie, mv zeiz haaix dauh oc, mbuo yietc zungv, yietc zungv se benx dienx taaih. Dienx taaih benx mbuo yietc zungv nyei mienh nyei gorn oc, benx yietc zungv nyei mienh, mv zeiz gorngv benx haaix dauh nyei oc. Mbuo norm-norm jiu-baang nyei mienh se benx ndo wuov biauv-ziouv, benx dienx taaih nyei ziouv nyungc orqc. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh longc zunh kuv fienx camv haic mingh taux ziex norm guoqv, mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Aengx taux da'nyeic norm mbaeqc nor se laengz zingh ndo wuov mbuo jangx taux kungx maaih dienx taaih hnangv, maiv maaih dengv nyei mienh naaiv, dienx taaih mv haih mingh. Naaiv se maaih ziex norm jiu-baang, maaih ziex norm jiu-baang za'gengh daaih dengv jienv dienx taaih nyei gong. Hnangv ih muonz naaic fih hnangv nyei oc. Ih muonz mbuo buatc maaih ndo wuov, benx ndo wuov ziex dauh fin-saeng benx dengv bieiv nyei mienh yiem ziex norm guoqv nyei daaih taux yiem naaiv. Hnangv gorngv benx yietc norm qangx fai yietc norm qaqv nyei mienh waac naaiv nangc gaux laah. Tov zuiz deix, benx yietc norm qaqv dongh tengx jienv, dengv jienv dienx taaih nyei gong. Daaih taux naaiv dienx taaih gong se daaih benx mbuo yietc zungv nyei gong oc, mv zeiz haaix dauh nyei gong oc. Yie aengx da'faam nyungc nor se laengz zingh ndo wuov mbuo hiuv duqv gorngv dienx taaih naaiv maaih mienh camv nyei ziex dauh bieqc daaih orqc. Maaih yiem jiez gorn ziangh hoc nor zungv mv zeiz mbuo lorqc laah. Mbuo naaiv benx ndo wuov nqa'haav laai mv deix, mv maaih buonc camv yietc deix lorqc. Maaih dien hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mienh za'gengh njiec buonv njiec qaqv camv haic dienx taaih naaiv. Maaih ndo wuov hnangv ndo wuov missionary naaic mbuo mienh waac heuc ndo wuov haengh douh orqc. Maaih ziex dauh haengh douh mienh. Hnangv gorngv maaih dauh ndo wuov Zanc Hiaang fin-saeng fai maaih Fuqv Luangh fin-saeng, caux maaih Lai Feix fin-saeng, caux maaih Feix Orn fin-saeng, yaac maaih dauh heuc Georgina nor, dauh i duqv taux ninh zoux gong nyei laav. Ninh mbuo mv deix haengh douh za'gengh dengv deix dienx taaih zunh kuv fienx bun mbuo mienh nyei jiu-baang, bun mbuo mienh nyei mbu'ndongx. Mbuo za'gengh hnangv la'kuqv ninh mbuo nyei zingh en lorqc. Aengx jangx taux ziex dauh ndo wuov dongh duqv jiez gorn zoux wuov, mv zeiz daaih haengh douh mv baac maaih mbuo mienh tengx jienv zoux. Maaih ndo wuov Fu'jien fin-saeng, aengx maaih Kaeqv Cing, aengx maaih ndo wuov Manv Zanc, aengx maaih Goiv Mengh, aengx maaih Naaiv Kuon. Mv deix nduqc zungv dengv, mv zungv duqv maaih ziex dauh yie jangx taux, beiv jangx mv taux, beiv tov zuiz dongh ndo wuov yie gengh jangx mv taux wuov deix nor oc, tov zuiz oc. Dorh liuz fai dorh liuz, maaih dorh liuz. Dorh liuz naaiv ih zanc caux yiem nyei oc. Hnangv gorngv ih zanc zoux jienv gong nyei mienh, mv deix naaiv jiex jangx gorngv wuov jiex daaih wuov. Naaiv ih zanc naaiv se maaih ndo wuov, ih zanc corc dengv jienv zoux jienv gong se maaih ndo wuov Liuz Zanc fin-saeng, maaih Muangx Zou fin-saeng, maaih Jiem En fin-saeng, maaih Fuqv Orn orqc, Bienh Fuqv Orn fin-saeng, aengx caux ndo wuov Wuonh Doz, Wuonh Doz naaiv siang hoc, duqv dauh siang daaih bieqc daaih haiz longx hnyouv haic, benx yie mbuo siang fin-saeng, Tin-Hungh heuc daaih bieqc yiem naaiv Wuonh Doz fin-saeng. Maaih dauh youz heuc Saan, maaih dauh heuc ndo wuov Saan, Saan hnyouv nor laaix? Saan Hiaang, heuc Saan Hiaang, yie daaih heuc Saan, Saan hnangv, Saan Hiaang yiem naaiv. Liuz nor maaih Lai Jiem fin-saeng zaaih bieqc daaih yiem naaiv, maaih yie se heuc Kaeqv daaih yiem naaiv tengx jienv, tengx jienv oc. Naaiv se ndo wuov Tin-Hungh ganh heuc daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se yietc zungv mbuo se laengz zingh nor maaih mv deix mienh se benx dienx taaih nyei mienh. Liuz nor lengc jeiv nyei laah, ih muonz lengc jeiv nyei mbuo mv haih la'kuqv wuov dauh, lengc jeiv nyei mbuo mv haih la'kuqv wuov dauh. Naaiv se ndo benx zuqc ndo wuov Guei Liemh fin-saeng. Za'gengh laengz zingh Guei Liemh fin-saeng. Ninh za'gengh yietc dauh dongh dengv jienv Tin-Hungh nyei gong zoux yiem naaiv dienx taaih. Hnangv gorngv bun nzengc ninh nyei yietc diuh maengc. Mbuo gorngv yietc diuh maengc fai laaix? Yietc diuh maengc, yietc diuh ninh nyei maengc se mbuo buatc ninh daaih yiem naaiv dienx taaih zoux gong fu-sux Ziouv yiem naaiv. Yaac mbuo buatc ninh za'gengh longc hnyouv mbenc Ging-Sou njaaux yiem naaiv dienx taaih. Hnangv gorngv ndo wuov, laaih yie tov meih tengx deix joux waac, janx waac gorngv ปูฐาน ปูพื้นฐานแห่งความเชื่อ naaiv gitv jangc mienh, mienh waac hnangv nor gorngv. ปูพื้นฐานความเชื่อ se gorngv taux duqv njiec, hnangv jaax gorngv liepc buonv sienx fim nyei gorn-ndoqv, gengh liepc buonv sienx fim nyei gorn-ndoqv bun mbuo Iu-Mienh nyungc hnangv naaiv nor. Hnangv gorngv jiu-baang nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv wuov, hnangv gorngv oix zuqc zoux zuqc mbaih duqv horpc fai hietv duqv horpc, mbuo jiu-baang zuqc daaih donv duqv ziangx, donv duqv henv nyungc, dongh norm sienx fim, dongh mbaih deix sienx fim duqv horpc ei jienv Ging-Sou mbaih naaic. Naaiv Guei Liemh fin-saeng ninh za'gengh longc hnyouv. Yiem naaiv dienx taaih ninh za'gengh longc hnyouv hnoi-hnoi mangc Ging-Sou, mbuo buatc ninh njaaux ziouc ninh za'gengh mbaih jienv hoqc jienv, mbaih jienv hoqc jienv. Ninh nor gorngv cuotv naaiv dienx taaih daaih bun mienh duqv muangx, bun norm jiu-baang duqv muangx. Dongh deix waac naaic benx ndo wuov, hnangv gorngv benx dongc fai benx ndau fai benx ndo wuov la'bieiv fai mbuo jiu-baang yiem wuonv gu'nguaaic wuov. Naaiv janx waac naaiv gorngv nyei, mienh waac yie lorz mv buatc joux waac gorngv nyei laaix. Benx gorn-ndoqv, za'gengh wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Ceix mbuo jiu-baang wuonv nyei gorn-ndoqv yiem wuov Ging-Sou wuov, za'gengh mbenc Ging-Sou naaiv za'gengh benx deix gorn-ndoqv, haih mbuo ceix mbuo jiu-baang yiem duqv horpc deix dorngx nyei. Naaiv ninh buatc Guei Liemh fin-saeng, yie ganh yaac muangx ninh nyei, yie buatc ninh za'gengh mbenc duqv longx haic. Ninh za'gengh njaaux duqv muonc, yietc buonv yietc buonv ziex joux waac ninh yaac za'gengh gorngv daaih longx haic orqc. Nyei mienh waac nor nzuonx daaih camv naaiv za'gengh benx muangx Gu Lienh fin-saeng njaaux nyei. Ninh za'gengh njaaux daaih yiem naaiv. Ninh nor za'gengh laengz zingh ninh, ninh camv haic orqc, ninh za'gengh guangc jienv ninh nyei, mv zeiz guangc jienv lorqc, longc ninh nyei yietc diuh maengc, hnangv gorngv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh nyei ziangh hoc gengh bun nzengc Ziouv, bun nzengc yiem naaiv dienx taaih. Yaac aengx caux fin-saeng maa, fin-saeng maa yiem naaiv dengv jienv fin-saeng yiem naaiv nor, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv dienx taaih duqv buangv ziangh hoc nor mbuo ziouc daaih mv haih la'kuqv. Mbuo la'kuqv mv duqv nyei aqv. Hnangv janx waac nor, za'gengh mv haih la'kuqv mv duqv. Mbuo hnangv gorngv zoux hngongx fai mv jangx taux fai sueih binc jiex mingh fai hnangv gorngv mv hietv hnyouv fai sueih binc nor, mv duqv nyungc. Nor ziouc daaih ndongc haaix yaac yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, yiem jienv yie mbuo mba'nziu, ziouc daaih ih hnoi ziouc daaih gorngv mbenc norm gong daaih laengz zingh fin-saeng. Yaac mv daan naaiv yietc deix laah, maaih mienh duqv haiz gorngv Gu Lienh fin-saeng dingh gong njiec aqv, zoux gong buangv ziangh hoc aqv. O, mbuo hnangv nor haih maaih qangx daaih buangh fin-saeng, hnangv nor daaih duqv haiz fin-saeng, duqv gorngv dapc ziec fai gorngv waac laengz zingh fin-saeng haaix norm qangx haih cuotv, haih maaih ziangh hoc nor, mv maaih ziangh hoc nor se daaih mbuo mbenc norm qangx daaih bun mienh duqv buangh yietc zungv orqc. Yiem naaiv duqv muangx dienx taaih mienh yietc zungv buangh fin-saeng yiem naaiv se haaix dauh yiem naaiv se mv duqv bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih gorngv, mv baac mbuo hnamv daaih gorngv mbuo duqv haiz ninh nor, zatv norm hnyouv, zatv norm mbu'ndoqc nyeiz bun dorv biangh fai nor daaih bun yiem naaiv laengz zingh Gu Lienh fin-saeng oc. Hnangv ih muonz naaiv laai meih mv longc zipv biangh, yie yaac mv duqv zipv mv deix biangh, mv deix mba'nziu mbuo mv zipv aqv. Tov bun nzengc Gu Lienh fin-saeng yietc dauh. Nor se yie gorngv daaih se weic zuqc weic haaix diuc mbuo mbenc ih muonz nyei gong cuotv yiem naaiv dienx taaih oc, mienh muoz. Hnangv nor laah. Laengz zingh oc, gorqv-kaeqv duqv porv mengh deix gorngv weic yie mbuo buangh ih muonz nyei gong se maaih yietv maaih nyeic hnangv naaiv nor porv mengh oc, bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Yaac laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo ziex dauh maaih hnyouv gorngv, yie, Kaiv Fuqv fin-saeng aac, yie mv baac oix caux mbuo bieqc naaiv Zoom gu'nyuoz niaa. Oc, ziex dauh gorngv, o, laai aac, yie mv baac oix caux mbuo bieqc naaiv aqv. Tov zuiz oc, weic zuqc mbuo mv haih duqv bieqc daaih camv nyei, weic zuqc bieqc camv naaiv ninh zaqc maaih ziex nyungc doqc oix zuqc liuc leiz, oix zuqc mbenc nyauv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo bieqc naaiv oc, bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic liuz bieqc daaih mangc oc, yiem naaiv liuz mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Gu Lienh fin-saeng nyei maengc, dongh ninh duqv fungx ninh maengc oc, weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gengh lauh ndaauv oc, haiz dongh hoqc hiuv dongh yie duqv haiz nyei gorngv 21 hnyangx oc, fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. Liuz aeqv, mienh muoz, hnangv jangx gorngv nor oc, dongh mbuo haih zoux duqv, mbuo haih fiev deix waac fai fiev deix nzaangc. Mbuo fiev nyei nzaangc, mbuo fiev nyei waac cuotv daaih, Gu Lienh fin-saeng ninh haih buatc nyei oc. Nqa'haav ih muonz ninh mv haih mangc fai nqa'haav ninh haih da'nqaang nzuonx mingh mangc nyei, haih doqc. Hnangv naaiv nor mbuo maaih laengz zingh nyei waac gunv fiev njiec naaiv daaih gorqv-kaeqv aac, fiev njiec naaiv nor ninh mbuo haih buatc nyei oc. Liuz aqv, gunv fungx hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, fungx deix hnyouv qaqv, fungx deix oc, mbu'ndongx nyei laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor bueic weic bun laengz zingh Gu Lienh fin-saeng. Nor gorqv-kaeqv aac, hnoi yiem norm ziangh hoc mbuo duqv jiez gorn, mbuo duqv haiz deix, mbuo duqv hiuv deix gorngv ih muonz nyei gong-bou weic haaix diuc, weic hnangv haaix nor. Liuz laengz jeiv nyei ih muonz mbuo nyei hoc-dauh gorngv Ziouv nyei kuv gong-mienh se mbuo hiuv duqv gorngv Gu Lienh fin-saeng ninh duqv bieqc naaiv daaih, mbuo yaac oix laengz zingh weic fin-saeng duqv zoux gong daaih lauh ndaauv haic. Hnangv nor nor yiem naaiv norm qangx hnamv daaih dauh dauh yaac zuov jienv aqv, zuov jienv gorngv oix muangx deix Gu Lienh fin-saeng. Gorqv-kaeqv aac, hnangv nor nor norm qangx mbuo juix bun Gu Lienh fin-saeng duqv porv mengh deix mv baac ndaangc oix bun Gu Lienh fin-saeng, yie gorngv deix dien oc, se gorngv oix bun Gu Lienh fin-saeng duqv porv mengh deix gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh fin-saeng daaih zoux gong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yaac maaih deix hnyungv hnamv daaih fin-saeng mbenc jienv lorqc, mv baac yie jiez gorn oix bun mbuo hiuv liuz bun mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoc oix duqv haiz nyei mienh mbuo za'gengh muangx liuz daaih mbuo yaac aengx haih juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor norm ziangh hoc ga'kaeqv mbuo juix bun Gu Lienh fin-saeng orqc. Liuz nor tov Gu Lienh fin-saeng zueiz bieqc deix mbu'ndongx qangx oc, zueiz bieqc deix mbu'ndongx aengx tuix dien donv, tuix dien donv. Yie mbuo buatc nqaengc deix nyungc. O, ninh haaix dauh yaac oix buatc fin-saeng oc, zueiz jienv naaic, horpc haaix lorqc nzunc naaiv. Liuz koi dangh maiv oc. O, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Yie hnangv jienv ndau wuov simv dorngx daaih bun nyei m'sieqv dorn mv baac gu'nguaaz-fun nyiemv ninh mingh, dorh jienv gu'nguaaz-fun mingh goux ninh mi'aqv liuz. Yie oix gorngv taux naaiv dienx taaih nyei gong nor, laengz zingh, gorngv diqv dien laengz zingh waac ndaangc orqc liuz, yaac laengz zingh nduov wuov Zanc Fei fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng tengx mbenc naaiv kang gong, tengx liepc jiez daaih naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo i dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Jiex mingh naaiv da'yietv yie oix laengz zingh Tin-Hungh weic yie ganh nyei maengc, liuz Tin-Hungh nyei en, liuz yaac mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en bun nyei m'sieqv dorn daaih ninh benx dongh wuov yietc dauh. Ninh mv cuotv hmien camv, cuotv haaix nyungc camv, mv baac nduov wuov hnangv mbuo gorngv benx mbuo nyei deix daan maaih mbungv yaac zeiz nyei. Ninh maaih ziex nyungc ninh tengx jienv daaih cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Liuz jiex mingh aengx laengz zingh Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, caux Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang, caux jienv FEBC, aengx caux yietc zungv juangc gong zoux nyei mienh muoz-doic, yaac maaih ziex dauh benx Tin-Hungh nyei kuv bou nyei gorx-youz juangc jienv zoux gong nyei mienh, za'gengh laengz zingh camv gau mv fungc aqv. Liuz jiex mingh aengx jangx jienv taux dauh dauh dongh wuov muangx dienx taaih nyei mienh, maaih deix mv duqv buatc jiex, maaih camv nyei yaac duqv buatc jiex nyei, mv baac za'gengh maaih camv gau. Yiem Meiv Guoqv nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang yaac maaih camv. Nduov wuov Taiv deic nyei, Laauv deic nyei, Jaav-Zei Guoqv nyei, Zong Guoqv, Canada, Faac Guoqv nyei, yietc zungv mienh muoz-doic lorqc, nduov wuov maaih ziex dauh za'gengh haaix zanc yaac muangx dienx taaih nyei, yaac nduov wuov ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux weic jienv yie daaih naaiv hnangv nor cingx daaih nduov wuov mbuo juangc jienv zoux nyei gong cingx daaih haih cuotv. Mbuo zoux cuotv daaih nyei gong se maiv zeiz yie ganh nyei banh zeic, maiv zeiz yie ganh nyei cong-mengh, mv baac nyungc-nyungc yiem, da'yietv hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh daaih, da'nyeic se yiem mienh muoz-doic orn hnyouv nyei jauv, yiem mienh muoz-doic hnoi-hnoi daux gaux weic nyei jauv cingx daaih haih cuotv daaih. Liuz jiex mingh gorngv taux dienx taaih nyei gong nor, nduov wuov yie yaac maiv haih gorngv nzengc yie fungx nzengc yie nyei maengc bun Ziouv weic zuqc zinh ndaangc yie zoux baamh gen nyei gong, lorz nyanc nyei gong camv hnyangx nyei. Mv baac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac mv nqemh longc yie nduov wuov mienh waaic mienh, zuiz-mienh, daaih zoux norm gong. Yie jangx taux nduov wuov maaih douc ziangh hoc nziex yiem 1980 hnyangx nyei dorngx daaih liuz nor, haiz maaih yietc nzunc haiz deix, yietc nzunc haiz deix gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei gong. Liuz aeqv, aengx maaih douc nor, nduov wuov mbuo yaac hiuv duqv nyei, jangx taux Ziouv Yesu paaiv mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei gong, se nduov wuov maaih deix mienh muoz gorngv taux nduov wuov domh gong. Yie tov zaangh butv dangh nyei m'sieqv dorn zueiz jienv naaiv oc. Liuz nor, nduov wuov yietc kang haiz deix, yietc kang haiz deix gorngv nduov wuov oix zuqc zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun gormx lungh ndiev. Naaiv se benx Ziouv Yesu paaiv nyei waac. Mv baac jiex liuz naaic nor, haaix zanc jiex mingh yaac mingh camv norm haengh douh nyei wuic nyei, yaac mingh naaiv mingh wuov muangx ganh dauh fin-saeng zunh doz. Haiz ninh mbuo maaih ziex kang nduov wuov gorngv taux zunh kuv fienx bun gormx lungh ndiev, zunh kuv fienx lengc jeiv nyei bun mbuo Iu-Mienh nor. Haiz hnangv gaax maaih deix ziangh hoc haiz hnangv gaax ninh gorngv daaih bun yie nor, deix fin-saeng naaic, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc aqv, nduov wuov oix zuqc hnangv haaix nor zoux yie mv hiuv. Mv baac zanc-zanc jangx jienv naaiv Ziouv Yesu paaiv nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gorngv, o, naaic benx buonc mbuo nyei gong, mbuo zuqc zoux nyei. Mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Liuz aeqv, yaac aengx maaih ziex dauh nyei wuov haengh douh daaih tengx mbuo mienh. Ninh mbuo benx ganh fingx, mv baac daaih tengx mbuo mienh, benx mbuo mienh, mienh ndopv, mienh orv, mienh hnyouv daaih tengx mbuo wuov. Se hnangv maaih nduov wuov Feix Orn Dorc, Naaiv Luangh Dorc mbuo, Georgina mbuo, wuov nduov wuov Fuqv Luangh fin-saeng mbuo i hmuangv, aengx caux jienv nduov wuov Zanh Hiaang fin-saeng, aengx maaih camv dauh nyei lorqc, maaih deix gorngv mv nzengc aqv. Nduov wuov jangx taux naaiv Yaux dorc mbuo, Yaux Jiem gorx mbuo yaac fih hnangv nyei, fin-saeng mbuo yietc zungv tengx jienv. Mv baac liuz ndongc haaix yaac jangx taux gorngv ninh mbuo nuqv taux kuv fienx nyei gong bun mbuo, nuqv taux nduov wuov mbuo nyei mienh camv haic maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, oix nuqv bun mbuo, oix mbuo maaih buonc zoux deix gong. Mv baac haaix zanc yaac muangx ninh mbuo naaiv gunv zoux naaic haiz gunv taux mbuo nyei hnyouv, yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor jiez gorn, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv baac maaih hnyouv nyei, maaih hnyouv nyei oix zoux deix gong, oix fu-sux Tin-Hungh nor, ziouc jiez gorn lorz qangx hoqc Ging-Sou. Nor hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc nor za'gengh aqc nyei kouv nyei. Mbuo daaih hiuv duqv Ging-Sou zoqc nyei mienh nor, maaih deix naaic mbuo hoqc yaac za'gengh nduov wuov aqc duqv nyei, kouv nyei, maiv zeiz hnangv hungh heic nyei sou ninh hoqc jienv mingh. Liuz yaac wuov zanc yaac maaih yie mbuo fu'jueiv caux faix nyei, fu'jueiv muonc nyei. Liuz maaih nyei m'sieqv dorn naaiv ninh nduov wuov benx yietc dauh, ninh souv jienv nqa'haav fongv yie. Maiv gunv yie longc nyei ziangh hoc camv gau, hoqc Ging-Sou lo haaix, maaih deix yaac mbenc deix baav gong, naaiv domh zuangx gong lo haaix, mv baac ninh mv ngopv, ninh dengv jienv tengx jienv yie daaih. Hnangv nor cingx daaih haih daaih duqv taux naaiv. Liuz aeqv, taux nduov wuov 1998 caux 99 nyei ziangh hoc, naaiv se haiz nduov wuov yie mbuo yaac naaiv dongh hnyouv gorn yaac cuotv daaih yaac caangh laangh jienv deix gong daaih lauh aqv. Liuz nor taux naaiv hnyangx aeqv, nduov wuov haiz deix kuv fienx nyei gong camv jienv camv jienv mingh. Liuz taux 99 wuov hnyangx, yie mbuo Yesu mienh dongh hnyouv gorn, Meiv Guoqv nyei dongh hnyouv gorn duqv mbenc norm mbuo nyei zueih hnyangx nyei wuic. Liuz aeqv, gorngv jienv daaih duqv camv hnyangx aqv. Liuz aeqv, taux naaiv norm wuic ninh mbuo ginv naaic dienx taaih nyei gong-mienh. Aengx maaih camv dauh nyei duqv ninh mbuo ginv daaih duqv njiec mbuox, mv baac ninh mbuo ginv nqa'haav laai se ninh mbuo ginv yie benx daaih zoux norm gong. Naaiv yaac yie mv zeiz oix ceng-hlo gorngv taux, mv baac weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor mbenc daaih. Liuz ginv taux bun yie zoux gong nor, yie haiz nzauh nyei, yaac haiz a'hneiv nyei, mv baac yaac haiz nzauh nyei. Hiuv duqv gorngv yie cong-mengh yaac mv gaux, nduov wuov, mv zungv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn ndongc haaix. Mv baac a'hneiv nyei zoux jienv mingh, hoqc jienv mingh. Liuz nqa'haav maaih aengx mingh caux norm dorngx nyei aengx hoqc daaih tengx jienv. Yie jangx taux gorngv taux naaiv yie tov nzaamx diqv dien cuotv taux wuov Wuonh Doz hnangv lorqc. Ninh ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh corc hnamv daaih taux yie dongh wuov yie jiez gorn naaic, nduov wuov, maaih hnyouv nyei oix zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv baac jiez gorn naaic mbuo dengh dengv nyei hoqc jienv mingh, maaih ziex nzunc se aqc nyei, mv baac nduov wuov Tin-Hungh bun jauv dorh jienv mbuo mingh nyei. Taux mbenc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, se maaih deix za'gengh maiv hungh hec, maaih deix za'gengh kouv nyei, aqc nyei. Mbuo mbenc ziex norm ziangh hoc, mv baac haiz maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv mv cuotv hnyouv mbapv zietc nyei, mv baac nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zoux jienv zoux jienv mingh. Naaiv yaac mv zeiz nzunc baav, mv zeiz hnoi baav hnangv, maaih camv nzunc camv hnyangx nyei hnangv nor buangh nyei. Mbuo ndongc haaix yaac nduov wuov, mbuo muangx nyei mienh nor, maaih deix se hiuv duqv gorngv muangx daaih daaih haiz longx nyei, tengx duqv nyei, maaih deix corc muangx daaih nor yaac haiz hnangv mbuo, yie mbuo mbenc nor haiz za'gengh haiz hnamv cuotv haaix nyungc ndongc haaix. Mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh yietc kang jieqv kang, maaih deix se hungh hec deix, maaih deix aqc deix nyei, mv baac zoux jienv daaih. Liuz naaiv deix gong yaac maiv daan kuv fienx, maiv daan dienx taaih nyei gong hnangv. Liuz yaac laengz zingh wuov ndau wuov Fuqv-Jiem fin-saeng, caux jienv ndau wuov Guei Zunh fin-saeng, yaac Fuqv fin-saeng mbuo naaiv, Longx Cing fin-saeng mbuo, camv dauh nyei fin-saeng, maaih deix gorngv mv nzengc, mv baac yiem Meiv Guoqv nyei fin-saeng juangc jienv zoux deix gong, caux jienv ninh mbuo juangc jienv mbenc daaih, mv daan yiem naaiv guoqv zaangc nyei gong, mv daan dienx taaih nyei gong, mv baac aengx mingh taux Taiv deic, mingh taux Laauv deic, mingh taux Janx-Zei Guoqv, aengx ndau wuov taan Tin-Hungh nyei waac juangc jienv njaaux kuv fienx nyei gong, bun kuv fienx gong jangv jienv mingh. Naaiv se buatc se gorngv yietv hnamv taux naaiv nor, mbuo maaih camv kang nyei gong se weic zuqc maaih nduov wuov ziex dauh mienh tengx daux gaux, ziex dauh ziex norm jiu-baang nyei mienh tengx jienv fongc horc. Aengx jiex mingh, aengx jiex naaic mingh yaac aengx maaih ziex dauh gorqv-zeic nyei mienh, mv daan daux gaux weic, mv daan orn hnyouv, mv baac fongc horc zinh nyaanh daaih tengx jienv norm gong daaih. Hnangv naaiv, nduov wuov, za'gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh fungc aqv, nduov wuov, tengx jienv zoux, dorh naaiv, dorh jienv yie zoux jienv gong daaih naaiv, maaih Tin-Hungh yaac longc ziex norm dorngx nyei jiu-baang, 21 hnyangx naaiv ninh mbuo fongc horc daaih, uix yie caux yie nyei hmuangv doic tengx jienv daaih taux ih zanc za'gengh laengz zingh gaux Tin-Hungh. Yie duqv gorngv, mienh muoz camv nyei oix gorngv waac laengz zingh yie, mv baac yie tov mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh ndaangc oc. Meih mbuo laengz zingh nyei waac, meih mbuo daux gaux weic nyei waac nor, za'gengh aengx zingh hlo gau mv maaih aqv, mv maaih dorngx haih gorngv waac aengx laengz zingh da'nqaang bun meih mbuo. Mv baac jangx jienv gorngv, mbuo, yie zoux nyei buonc caux meih mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei buonc, mbuo yietc zungv se oix weic taaih Tin-Hungh, yietc zungv oix weic ceng mbuo nyei Tin-Hungh, yietc zungv oix bun mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm guoqv dongh maiv hiuv Tin-Hungh nyei, hiuv deix, hiuv liuz wuov deix mbuo yietc zungv haih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Maiv hiuv nyei wuov deix, mbuo sienx jienv maaih norm hnoi Tin-Hungh goiv hnyouv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo hnamv oix buatc nyei, mbuo hnamv oix duqv nyei se dongh naaiv. Yaac mv dungx la'kuqv, tov mv dungx la'kuqv tengx daux gaux jienv dongh ih zanc zoux jienv gong, zoux jienv dienx taaih nyei gong mingh nyei mienh se maaih Liuz Zanc fin-saeng, maaih naaiv nduov wuov Zanc Fei fin-saeng, maaih Sen Zingh fin-saeng, maaih nduov wuov Muangx Zou fin-saeng, aengx maaih nduov wuov Wuonh Orn orqc, Kaeqv Tim fin-saeng, aengx caux Wuonh Doz fin-saeng, aengx caux dauh mv bei. Mv baac gorngv dauh dauh nyei oc, maaih deix nyei nziex jangx mv duqv mbuox, mv baac bun dauh dauh nyei tov jangx jienv daux gaux weic jienv ninh mbuo mingh. Tov Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv haih zoux ziangx norm gong. Naaiv se dongh naaiv aqv, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo yaac maaih buonc zoux deix gong. Mbuo orn hnyouv ninh mbuo maaih qaqv zoux gong, yaac maaih deix buonc benx mbuo nyei juangc jienv zoux gong. Mbuo fongc horc, domh mienh muoz fongc horc bun yiem mv bung, bun bieqc dongh hnyouv gorn daaih, dongh hnyouv gorn aengx bun bieqc dienx taaih nyei gong. Naaiv yietc zungv benx mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Hnangv naaic maaih camv nyei lorqc gorngv mv nzengc, mv baac yie za'gengh laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic, laengz zingh dauh dauh nduov juangc fu-sux Ziouv Yesu nyei kuv bou, dongh maaih qaqv, nduov maaih qaqv yaac longc qaqv longc noic dengv deix gong. Yaac nduov aengx laengz zingh nzunc nyei m'sieqv dorn oc, ninh dongh wuov tengx jienv yiem nqa'haav nduov fongv jienv zoux jienv daaih nyei deix yietc zungv gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh, yaac tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz-doic dauh dauh. Laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng, tov fin-saeng maa gorngv dien dongh duqv buatc fin-saeng. Yie hnamv daaih mv haaix dauh buatc fin-saeng hnangv, hnangv nor fin-saeng maa buatc nor lorqc. Yiem naaic nitv fatv buatc fin-saeng zoux gong hnangv haaix nor la'haaix nor, tov gorngv dien bun yie mbuo muangx oc. O, naaic yie se yaac daaih mv maaih cong-mengh gorngv, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh se mv nqemh longc ninh se yaac, ninh yaac mv zeiz maaih cong-mengh nyei mienh orqc. Ninh se zoux gong, ninh se maaih camv nzunc nyei, ninh kouv nyei, mv baac se daaih buatc ninh longc noic nyei zoux jienv mingh yaac laengz zingh mienh muoz dauh dauh. Ninh zoux gong nor maaih deix naaiv daaih buatc ninh zengv kouv nyei lorqc. Ninh yaac mv zeiz haih wuov dongh wuov sou nzaangc za'gengh dongh wuov sou nzaangc hlang nyei wuov nyungc mienh orqc. Ninh se da'faanh haih zoux duqv mingh hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh da'faanh ninh haih duqv mbu'ziex ninh daaih zoux mbu'wuov. Ninh ganh hnangv nor zoux jienv mingh, njangx jienv mingh. Yie yaac a'hneiv nyei, maaih ziex nzunc yie mbuo ganh mv baac kouv nyei orqc. Wuov maaih fu'jueiv muonc, fu'jueiv yaac faix nyei, yaac kouv nyei, mv baac mv gunv hnangv nor jangx taux Ziouv Yesu ninh zungv zuqc guangc maengc siev weic mbuo nor, mbuo yaac jangx taux gorngv, o, ganh dauh mv baac daaih zuqc kouv hnangv mbuo, gauh kouv mbuo, mbuo mv baac zuqc zoux weic hnangv nor nor, dengv jienv buatc ninh maaih hnyouv nyei, maaih qaqv nyei, oix zoux jienv mingh nor, yie yaac haiz a'hneiv nyei. Mv gunv mbuo kouv mv baac mbuo yaac daaih, da'faanh mbuo yietc hnoi njangx duqv jiex yietc hnoi nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh aqv. Da'faanh mbuo longx henv, mbuo mv maaih baengc daaih nyauv mbuo. Mv gunv deix baav baengc nor, yaac deix baav mv baac mbuo yaac haih daaih haiz lungh ndiev haaix dauh Ging-Sou gorngv dauh dauh buangh nyei deix baav baengc nor yaac haiz laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv ninh taux ih zanc daaih liuz, laengz zingh yaac aengx laengz zingh taux ninh zoux nyei gong. Mv gunv ninh zoux duqv hnangv haaix nor yaac daaih laengz zingh Tin-Hungh bun ninh haih zoux duqv ndongc wuov, daaih duqv ndongc wuov hnangv. Laengz zingh bun ninh yaac aengx yiem naaiv mingh wuov douc yaac bun ninh ganh yaac aengx haih maaih qaqv nyei zoux haaix nyungc fai. Mv gunv ninh mv zeiz zoux tienx taaih nyei gong aqv, mv baac ninh caux aengx tengx jienv za'gengh mienh muoz-doic zoux wuov deix sou lo haaix bun mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Ninh aengx zoux jienv deix gong mingh nor, mv baac laengz zingh ninh nyei. Mv gunv ninh ganh yaac gox aqv, ziouc da'maaih maaih lamh mun nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv hnoi jiex hnoi nyei jiex daaih, laengz zingh camv-camv nyei. Yaac laengz zingh haic naaiv zingh jaa naaiv wuov fin-saeng mbuo yietc zungv lorqc. Dauh dauh mbuo yaac maaih hnyouv yaac aengx zoux mv deix gong, dauh dauh yaac maaih qaqv, aengx mbuo yaac caux lunx nyei, aengx maaih qaqv nyei, aengx zoux jienv mingh wuov douc, bun dauh dauh aengx duqv haiz dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei wuov deix yaac aengx haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh haih tengx qaqv bun dauh dauh maaih hnyouv zoux nyei mv deix gong nyei mienh oc. Yie jangx taux yie mienh muoz nyei muoz-doic, juangc ndaaih juangc koiv daaih nyei mienh nyei maa gorx yaac mv hiuv duqv Ziouv, mv baac yie mbuo ganh hnangv yaac mv maaih hnangv nor haih longc duqv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bei. Nzauh heix taux setv mueiz yaac mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nor, korv-lienh haic ninh mbuo lingh wuonh. Yaac jangx taux nyei baeqc die, baeqc jiem zou wuov, ninh yaac gox aqv, duqv 100 hnyangx aqv, mv baac ninh yaac ziouc, wuov zanc ninh gorngv se mbuox yie mbuo ninh haaix nyungc sou ninh yaac mangc nzengc aqv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei sou ninh yaac mangc, mv baac ninh haiz mbuo nyei ong-taaix naaic gauh henv, haiz gauh maaih gauh wuonv nor, taux zanc ninh daaih mv sienx, mv baac haiz nzauh nyei, haiz korv-lienh ninh mbuo lingh wuonh nyei. Tov daux gaux weic deix ninh mbuo oc. Yaac jangx taux wuov, naaic daux wuov, Lai fin-saeng daaih hiuv duqv nyei lorqc wuov. Maaih dauh mienh heuc Naaiv Fuqv wuov, Naaiv Fuqv ninh nyei gux beiv lorqc. Haiz gorngv ninh nyei mienh muoz naaic Jiem Zou mbuo naaic, hnangv nor naaic ninh zungv caux yie mbuo maaih cien nyei nyungc aqv naaic, Naaiv Fuqv naaic. Hnangv naaiv nor yie gorngv deix mbuoqc naaiv ndaangc buangh meih mbuo mienh muoz doic yaac mv haih gorngv duqv haaix nyungc waac ndongc haaix kuv muangx nyei waac, mv baac yie daaih nduqc diuc laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh yaac mv nqemh longc nyei jangc dorn zoux gong taux ih hnoi hnangv lorqc. Laengz zingh oc, mienh muoz doic. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv tipv bieqc naaiv laah. Saeng aac, yie tov zuiz yie aengx jaa joux, tov jaa joux orn dauh dauh mienh muoz doic nyei hnyouv hnangv lorqc liuz. Yie sienx gorngv meih mbuo ziex dauh bieqc daaih muangx naaiv ih ndorm nyei dienx taaih nyei gong naaiv, maaih deix mv gaengh muangx yaac zeiz nyei. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac hnangv yie wuov zanc nor, maaih hnyouv nyei mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Maaih hnyouv nyei mv baac mv gaengh maaih mienh dorh mbuo zoux. Liuz nor, yie tov mbuox norm dorngx oc. Liuz tov meih mbuo hnamv Ging-Sou camv jienv faaux. Tov meih mbuo lorz qangx zanc-zanc doqc meih mbuo nyei Ging-Sou. Liuz maaih dorngx hoqc Ging-Sou, kauv hoqc Ging-Sou nyei jauv mingh hoqc. Hnangv yie wuov zanc wuov yie yaac maaih hnyouv yiem nyungc jauv nyei. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh oix yie zoux haaix nyungc, yie yaac mv duqv hnamv taux gorngv, ov, nziex Tin-Hungh oix ginv yie zoux norm haaix nyungc gong fai dienx taaih nyei gong fai, yie mv duqv hnamv taux naaiv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou se jienv haic. Da'faanh mbuo duqv qangx mbuo, mbuo ganh doqc, jiex liuz mbuo ganh doqc maaih Ging-Sou horqc dorngh fai ni, bun fungx mbuo nyei maengc mingh hoqc Ging-Sou. Liuz mbuo mbenc mbuo nyei buonc, da'faanh mbuo mbenc ziangx haaix zanc Tin-Hungh qiemx longc mbuo nor, mbuo ziouc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc zoux norm gong aqv. Hnangv naaiv, maaih deix se duqv hoqc jiex sou hlang, maaih deix se mv duqv hoqc jiex sou, mv baac dauh dauh fih hnangv nyei oc. Dauh dauh yangh wuov diuc jauv mingh. Hoqc sou hlang nyei mienh se hoqc Ging-Sou aengx gauh mbienc deix. Dongh maiv duqv hoqc jiex sou nyei mienh, mv baac jiez gorn hoqc jienv mingh gauh aqc deix, mv baac mbuo haih mingh duqv nyei weic zuqc maaih Tin-Hungh tengx mbuo oc. Da'faanh mbuo maaih hnyouv nor, mbuo jangx jienv Tin-Hungh laengz bun nyei waac, mbuo qiemx cong-mengh, mbuo tov Tin-Hungh ziouc oix bun mbuo. Zuov mbuo yietv duqv daaih, mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo ziouc longc dongh mbuo duqv daaih nyei, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo longc naaic fu-sux nzuonx Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic laengz zingh oc, mbuo naaiv duqv aqv. Laengz zingh. Nor laengz zingh oc, nor laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng caux fin-saeng maa orqc, duqv gorngv deix waac, duqv gorngv taux ninh mbuo duqv jiez gorn hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Fin-saeng, fin-saeng gorngv jiez gorn zoux gong taux ih zanc duqv 21 hnyangx nor fai, fin-saeng? 21 hnyangx aqv. Yiem naaiv deix 21 hnyangx nyei ziangh hoc fin-saeng maaih qangx dongh zoux gong nyei ziangh hoc fai zoux jienv dienx taaih mingh buangh zuqc mienh daanh fai mienh dangv fai wuom-mueic oix zuqc ndiepv jiex maaih nyei fai maaih? Yie ziangh ziouc dongh wuov maaih deix hnyouv oix nyiemv nyei mv baac wuom-mueic mv haih cuotv. Yie benx nyungc mienh, yie mbuo zoux dienx taaih nyei gong yaac zoux naaiv juangc jienv zoux domh zuangx nyei gong. Maaih mienh gorngv doqc camv nyei, maaih mienh hemx camv nyei. Ndau wuov yie gorngv norm nyungc zeiv maah, yie mbuo wuov zanc mv gaengh jiez gorn zoux dienx taaih nyei gong mv baac zoux naaiv Meiv Guoqv nyei domh zuangx nyei gong, juangc jienv zoux gong. Yie mbuo goux Tin-Hungh nyei zinh wuov zanc yie mbuo maaih i buo dauh juangc jienv zoux, maaih camv nyei dengv mv baac maaih i buo dauh juangc jienv zoux. Yie mbuo funx daaih yie mbuo longc Tin-Hungh nyei zinh nyaanh naaic dongh mienh muoz gapv bieqc daaih yiem wuom hnangv doic nyei wuic, yie mbuo yaac longc duqv zingx nyei. Yie mbuo bieqc wuic nyei zinh yie mbuo ganh zungv mv longc, yie mbuo ganh zungv caux jienv cuotv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo fiev fienx daaih gorngv doqc gau, ninh gorngv yie mbuo naaic nyanc mienh nyei m'nqorngv, nduov luv mienh nyei zinh nyaanh daaih nyanc. Se gorngv yie mbuo oix daic nor, yie mbuo oix zuqc lov cuotv daaih, jaav nzuonx mingh cingx daaih daic nor. Naaiv hnamv daaih mbuo baamh mienh nyei waac nor maaih doqc duqv ndongc naaiv hnangv, mv baac yie mbuo yaac, yie ganh nor yie yaac bieqc hnyouv gorngv, o, weic zuqc yie mv gamh nziex, weic zuqc yie mv hnangv nor nyanc mienh nyei m'nqorngv, yie mv hnangv nor nyanc mienh nyei nyaanh. Naaiv benx yietc norm dorngx nduov mienh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, mienh daaih lorz jauv gorngv doqc mbuo nyei, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx Saadaan nyei za'eix nyei daaih lorz jauv dangv mbuo, lorz jauv hoic mbuo. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz aeqv, mv bun deix ga'naaiv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nzorng mienh, baeng jienv mbuo mv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv bun naaic deix ga'naaiv daaih dangv mbuo, mbuo ziouc haih bangc Ziouv Yesu nyei qaqv haih duqv hingh jiex orqc. Zeiz nyei orqc, fin-saeng. Hnangv nor fin-saeng gorngv 21 hnyangx zoux jiex daaih, se gorngv yiem 1 hnyangx fai 5 hnyangx wuov norm ziangh hoc dongh fin-saeng buangh zuqc naaiv deix waac mienh gorngv doqc liuz fin-saeng dingh njiec nor, hnamv daaih mbuo yaac suei nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo mv haih duqv gorngv zoux duqv buangv 21 hnyangx taux zoux dorng ziangh hoc se hnyangx-jeiv dorng, buangv 60 hnyangx fai mbuo heuc ga'sienx nyei ziangh hoc orqc. Hnangv nor yiem 21 hnyangx dongh fin-saeng mangc da'nqaang liuz fin-saeng borngz jienv daaih, loz dongh fin-saeng duqv bun njiec an njiec njaaux nyei Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih, za'gengh maaih jaax-zinh jiex orqc. Maaih jaax-zinh jiex, maaih jaax-zinh jiex nyungc-nyungc dongh yiem naaiv ih lungh ndiev dongh wuov benx zinh benx nyaanh fai benx hnyungv fai orqc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh fin-saeng duqv njaaux yiem naaiv. Mv gunv fin-saeng 10 hnyangx jiex mingh fai 100 hnyangx jiex mingh, naaiv deix waac ziouc se aengx haih maaih qiex nyei. Mv gunv nzunc wuov norm ziangh hoc mbuo mv maaih qiex yiem naaiv, mbuo mv maaih maengc yiem naaiv, mv baac mv deix njaaux nyei qiex, njaaux nyei Ging-Sou nyei waac ziouc se aengx maaih maengc, aengx maaih, aengx gorngv jienv, aengx mbui jienv orqc, bun yietc doic jiex yietc doic hnangv naaiv bun cing gorngv gengh maaih jaax-zinh haic. Hnangv nor mbuo laengz zingh orqc, laengz zingh Ziouv nyei kuv gong-mienh orqc, dongh fungx maengc weic zoux Tin-Hungh gong hnangv naaiv nor. Mienh muoz aac, mbuo duqv buatc mbuo yaac caux jienv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Guv Liemh fin-saeng yaac zuotc nyungc zeiv orqc, zuotc naaiv nyungc nyei nyungc zeiv ga'kei aqv. Laaih ndau wuov, ih zanc mbuo buatc ndau wuov maaih, yie hiuv duqv gorngv maaih i norm jiu-baang, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gomv jiu-baang, gomv jiu-baang. Gomv jiu-baang naaic mbuo cingv janx daaih gomv duqv norm biauv hnangv. Zien-zien gomv jiu-baang, liepc jiu-baang wuov dauh se dongh haaix dauh? Dongh wuov dauh aqv. Dongh ninh zueiz jienv ninh nyei biauv kouv nyei, jangx haic fin-saeng gorngv mbapv zietc nyei, hiuv duqv hnamv tong nyei ziangh hoc. Dongh norm ziangh hoc naaic ninh hnangv gorngv ndau wuov, zorqv sai-ziou daaih taux se-maang saaux wuom haaix zorpc jienv liuz mingh nzaatv liepc gomv jiu-baang nyei, benx jiu-baang nyei gorn-ndoqv. Se dongh wuov dauh oc, zien-zien liepc jiu-baang naaic se dongh naaiv aqv. Jiu-baang naaic mv zeiz ndiangx, mv zeiz ndau wuov, heuc hnyouv orqc, maaih camv nyei orqc. Yie la'kuqv mienh waac, mv zeiz ndiangx, mv zeiz la'bieiv, mv zeiz sai-ziou, mv zeiz dongh deix ga'naaiv orqc. Se mbuo mienh, mbuo mienh. Mbuo mienh oix zuqc maaih lamh dorngx souv, souv haaix ndau, souv yiem wuov Ging-Sou oc, kuv gong-mienh nyei Ging-Sou dongh ninh mbuo duqv njaaux mbuo, mbuo cingx daaih sienx fim maaih lamh dorngx yiem, maaih lamh dorngx souv, maaih lamh dorngx hnangv gorngv haih gorngv mienh waac lorqc, haih gorngv mienh duqv nzoih, baac mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic se longc jienv zuqc norm dorngx laac. Hnangv nor ga'kengx nor mbuo laengz zingh oc, nor mbuo nyei bun ziangh hoc fin-saeng gorngv dingh ndongc naaiv liuz, ga'kengx ih muonz mbuo aengx maaih oc, maaih camv norm guoqv hnangv, maaih biei dauh fin-saeng div, biei norm guoqv, mv gunv Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, liuz aengx maaih ziex norm guoqv nyei oc, duqv zoux duqv siou video daaih gorngv laengz zingh nyei waac nzengc aqv. Maaih 10 lengh dauh fai ga'kengx? Maaih camv nyei nor, yie mv bun ninh mbuo gorngv camv laah. Yie heuc ninh mbuo gorngv yietc buon i buon hnangv oc. Nor se nangv nyei, yietc buon i buon, yietc buon i buon nor camv dauh nyei, borqv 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 jienv camv laanh nyei oc. Maaih 10 lengh laanh, naaiv taux 20 laanh nyei lorqc. Hnangv nor mbuo aengx maaih naaiv deix laengz zingh nyei waac yiem ziex norm guoqv oc, dongh jiu-baang doic ninh mbuo gorngv bieqc daaih liuz, aav dangh nqa'haav mbuo aengx maaih i ziex dauh dongh heuc bieqc daaih oc, heuc Facebook Messenger bieqc daaih, caux mbuo buangh doic yiem naaiv gorngv. Hnangv nor ih muonz mbuo nyei gong yaac aengx maaih camv deix nyei oc. Hnangv nor mbuo norm ziangh hoc mbuo bun Janx-Zei Guoqv oc, hnangv naaic nor bun naaiv norm ziangh hoc mbuo bun Zanh Fin Fin-Saeng div Janx-Zei Guoqv nyei yietc zungv zuangx jiu-baang gorngv laengz zingh nyei waac bun taux fin-saeng diex oc. Tov zorqv yie, guei lienh fin-saeng die caux fin-saeng maa mbuo i hmuangv oc. Yaac tov zorqv yie longc cing fin-saeng, Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem Meiv Guoqv. Tov zorqv yie, Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng, Zanh Yunh fin-saeng. Yaac tov zorqv yie mbuo yietc zungv gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv haic, bun yie duqv buangh doic mienh muoz mbuo yiem naaiv dienx taaih ih muonz za'gengh benx lengc jeiv haic bun taux yie. Yie tov diqv dorng yietc zuangx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, dongh mbuo yietc zungv dongh mbuo sienx Yesu mienh, gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Tov laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh buo liemh saeng die mbuo hmuangv doic hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Fin-saeng die mbuo hmuangv doic siev jienv seix zaangc nyei jauv fungx maengc bun Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, zoux kuv fienx nyei gong yiem dienx taaih jiex daaih duqv 20 lengh hnyangx. Maiv gunv ndongc haaix nyei aqc, fin-saeng die mbuo hmuangv doic yaac zoux ziangx Tin-Hungh paaiv bun nyei gong. Yie mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv maaih aav lamh deix taux 3 waanc mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv Yesu daaih, yaac duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, hlo yiem lingh wuonh nyei jauv, se kuv fienx nyei zien doz. Yiem fin-saeng die zunh yaangh dienx taaih daaih. Fin-saeng die aac, meih mbuo hmuangv doic zoux nyei gong za'gengh maaih jaax-zinh hlang haic, jaaix haic bun taux yie mbuo. Maiv daan weic kungx bun taux yie mbuo Janx-Zei Guoqv hnangv, yaac bun taux mbuo lungh ndiev yietc zuangx mbuo Iu-Mienh. Naaiv yie mbuo za'gengh maiv maaih duqv gaux waac daaih daapc ziec laengz zingh fin-saeng die mbuo hmuangv doic nyei gong. Yie mbuo zungv maiv maaih waac gorngv aqv. Fin-saeng die aac, yie tov diqv dorng yietc zuangx sienx Yesu nyei Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv, tipv siouc nyuonh bun fin-saeng die mbuo hmuangv doic maaih siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen, zoux norm sienx fim nyei mbaeqc weic bun taux yie mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, fin-saeng die aac. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng orqc. Div Janx-Zei Guoqv. Janx-Zei Guoqv yaac benx yietc norm guoqv, dongh maaih mbuo sienx Yesu nyei mienh camv jiex yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, yaac dongh ninh mbuo gengh maaih jorm hnyouv orqc, hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac benx yietc norm guoqv dongh duqv zipv fuqv camv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh yaac duqv zipv fuqv yiem naaiv Gu Liemh Fin-Saeng zoux nyei gong camv. Orqc, hnangv jangx Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, Gu Liemh Fin-Saeng njaaux daaih nyei benx gorn-ndoqv, sienx fim nyei gorn-ndoqv, wuonv haic nyei gorn-ndoqv orqc, dongh wuonv haic, dongh mv gunv maaih jaav nyei jauv bieqc daaih yaac mv haih ndanc duqv mbaang wuov nyungc hnangv naaic nor. Naaiv laengz zingh orqc, laengz zingh Zanc Fin Fin-Saeng. Nor gorngv kaeqv aqv, gorngv kaeqv norm ziangh hoc maaih haaix nyungc lengc jeiv nor? Hnangv nor mbuo laah naaiv ndau wuov mbuo muangx deix ndau wuov Janx-Zei mienh lorqc, mbuo hiuv duqv Janx-Zei mienh naaic ninh mbuo za'gengh muangx dienx taaih camv haic nor, mv deix naaiv ninh mbuo haiz oix gorngv deix lengc jeiv nyei waac bun Gu Liemh Fin-Saeng. Hnangv nor mbuo muangx oc. Yie naaiv mienh nor mbuo mingh mangc ndau wuov, mangc mbuo dienx taaih hnangv. Hnangv nor mbuo muangx gaax ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Yie ih zanc yie ziouc hienh yiem 1998 wuov hnyangx yie sienx Ziouv daaih. Taux ih zanc yie haiz weic fin-saeng youz meih zunh doz cuotv daaih njaaux duqv yie mbuo gengh duqv longx haic. Yie mbuo ih zanc yie mbuo mv gaengh fih ndaangc mv gaengh guangc mienv, yie mbuo kouv ndongc haaix, yie mbuo siouc mienv nyei naanc. Ih zanc meih zunh doz cuotv daaih bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, yie mbuo sienx daaih taux ih zanc za'gengh duqv Ziouv nyei baengh orn. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh fin-saeng youz meih dorh jienv yie mbuo duqv taux ih zanc dorh yie mbuo lungh ndiev maanc mienh hiuv sienx daaih, yie mbuo ei jienv meih nyei waac njaaux cuotv daaih. Yie ih zanc yie duqv paaiv meih nyei waac daaih an jienv naaiv, meih nyei waac za'gengh njaaux duqv yie mbuo longx haic, orn duqv yie mbuo hnyouv za'gengh camv haic. Yie ih zanc yie laengz zingh meih, fin-saeng youz meih. Ih zanc yie mbuo yaac gox yaac mv duqv buangh meih. Yie mbuo laengz zingh nduqc joux kungx waac hnangv yaac mv maaih haaix nyungc en zingh dorh ziec meih nyei en. Ih zanc meih mbuox duqv cuotv daaih taux ih zanc meih dorh taux ih zanc meih nyei gong yaac zoux ziangx, meih dingh gong hitv njiec. Ih zanc tov Ziouv ceix fuqv bun meih maaih qaqv maaih baengh orn nyei nyanc hnaangx henv deix oc. Meih hnoi-hnoi aengx jangx jienv aengx daux gaux deix weic yie mbuo. Yie mbuo gox mv deix yie mbuo yaac haiz daaih yaac mv bieqc hnyouv, m'zing duqv haiz hnangv hnyouv nzuqc daaih mv zuoqc duqv meih nyei waac. Meih nyei waac orn duqv yie mbuo hnyouv gengh camv haic, yie gengh laengz zingh haic. Ih zanc meih nyei waac joux joux orn duqv yie hnyouv, yie mbuo dauh dauh haih muangx wuov deix yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en. Ih zanc tov Ziouv ceix fuqv bun meih dingh gong njiec meih yietc liuz maaih baengh orn yietc taux yietc liuz meih yaac mv goiv yienc hnangv Ziouv Tin-Hungh nor. Meih tov meih ceix fuqv bun yie hnoi-hnoi daux gaux deix weic yie. Ih zanc yie laengz zingh haic meih nyei en. Ih zanc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv bun yie yaac hnoi-hnoi haih muangx meih nyei waac, ei jienv meih nyei waac, doqc meih nyei sou daaih yie mbuo mv haih porv mengh. Yie mbuo yaac hnoi-hnoi jangx jienv meih nyei zien leiz yiem yie mbuo hnyouv. Yie laengz zingh haic meih. Ih zanc yie mbuo kungx joux kungx waac hnangv, mv maaih haaix nyungc dorh ziec meih nyei en. Yie mbuo kungx joux baeqc waac ziec dorh ziec meih hnangv oc. Laengz zingh meih. Yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo jangx jienv meih nyei waac yiem yie mbuo hnyouv. Ih zanc meih, yie siou duqv kuaaiv meih nyei waac an jienv naaiv, yie gengh haiz muangx meih nyei waac bieqc duqv yie, orn duqv yie hnyouv camv haic, gengh laengz zingh haic. Yie hnoi-hnoi muonz-muonz yaac jangx jienv meih nyei en. Ih zanc meih dingh gong njiec meih se daux gaux deix weic deix yie. Yie mbuo mv deix mienh gox laengz zingh meih. Yie gorngv mbuox naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo gorngv dienx taaih cuotv daaih bun yie duqv haiz yaac duqv hiuv, yaac njaaux taux Ging-Sou nyei jauv yiem dienx taaih cuotv daaih. Yie yaac laengz zingh guei liemh fin-saeng za'gengh njaaux duqv longx yaac tengx duqv yie, yaac bun yie haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, yaac hnyouv taux Ging-Sou nyei gouv nyouz zorqv daaih nongh, bun yie nyei maengc haih yiem Tin-Hungh, yaac haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie za'gengh laengz zingh fin-saeng mbuo camv-camv nyei gunv njaaux camv deix yaac orn duqv yie nyei hnyouv camv. Yie laengz zingh fin-saeng yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie nyei mbuox se heuc M'Cietv, yie Luoqc Zioux Mienh, yiem naaiv Nduonx Getv jiu-baang. Yie yaac laengz zingh taux guei liemh fin-saeng die guangc jienv meih mbuo hmuangv doic nyei kuv gong, fu-sux Tin-Hungh zoux dienx taaih nyei gong bungx cuotv bun taux yie mbuo duqv haiz. Yiem yie corc faix nyei ziangh hoc kuv duqv guangc liuz mienv daaih, yie ngaam duqv 15 16 hnyangx hnangv. Yie duqv muangx dienx taaih yiem ndaaih, haiz Guei Liemh fin-saeng die njaaux taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Gengh laengz zingh hec fin-saeng die, ih zanc yie duqv 36 hnyangx aqv. Ih zanc naaiv douc nor maiv maaih ndaaih, gauh camv se duqv muangx yiem Facebook hnangv. Laengz zingh fin-saeng die njaaux nyei jauv gengh tengx duqv yie camv nyei. Haiz fienx gorngv fin-saeng die zoux gong buangv ziangh hoc aqv. Gengh laengz zingh fin-saeng die camv haic. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng die mbuo hmuangv doic oc. Yie nyei mbuox se heuc Fongc Jiem, yie la'siemv mienh oc. Laengz zingh haic wuov Ziouv Tin-Hungh bun Guei Liemh fin-saeng die zoux jienv dienx taaih nyei gong duqv daaih oc. Yiem yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, 1997 nyei ziangh hoc yie duqv muangx dienx taaih yiem naaic jiex daaih. Yiem 98 nyei ziangh hoc nor, wuov yie gengh mv bungx ndortv bungx muangx jienv daaih yiem lungh ndorm nyei ziangh hoc oc, yiem wuov ndaaih radio wuov, mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih a'hneiv duqv haiz fin-saeng, wuov Guei Liemh fin-saeng die njaaux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, ziex nyungc duqv hoqc hiuv nyei jauv camv. Mv baac wuov zanc maaih camv dauh fin-saeng njaaux nyei, mv baac yie zungv mv hiuv duqv mbuox. Mv baac a'hneiv haic, wuov duqv lengc jeiv duqv hiuv naaiv Guei Liemh fin-saeng ndaangc jiex zoux jienv dienx taaih nyei gong daaih taux ih zanc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc, fin-saeng die, Guei Liemh fin-saeng die, wuov meih yaac benx ninh mbuo lingh wuonh nyei die oc, dorh duqv njaaux Ziouv nyei waac yiem dienx taaih cuotv daaih weic bun, wuov bun yie duqv hoqc hiuv. Ih zanc yie corc, wuov lungh ndorm naaic yie corc bieqc muangx jienv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, wuov meih zoux jienv gong daaih za'gengh kouv gengh aqc nyei, mbenc Ziouv nyei waac dorh daaih njaaux, dorh daaih tengx weic gorngv yiem dienx taaih weic bun yie mbuo duqv haiz. Zinh naaic yie mbuo mv maaih fin-saeng, mv maaih fin-saeng, mv baac yie mbuo nyei fin-saeng se yiem dienx taaih hnangv, duqv haiz duqv hoqc hiuv se yiem naaic daaih oc, weic duqv hoqc hiuv yiem dienx taaih nyei jauv cuotv daaih bun taux yie yaac bun taux yie mbuo dauh dauh oc. Wuov fin-saeng zoux gong daaih lauh, wuov ziangh hoc za'gengh kouv nyei aqc nyei, mv baac ih zanc fin-saeng dingh gong yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo hmuangv doic oc, wuov duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh, maaih qaqv aengx haih fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh nyei gong mingh oc. Fin-saeng die laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh wuov fin-saeng die oc. Oc, laah naaiv ndau wuov benx mbuo biei dauh ninh mbuo gorngv laengz zingh nyei waac. Laah mbuo za'gengh buatc lorqc ndau wuov, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx fim se wuonv yiem haaix norm dorngx daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh muangx dienx taaih nyei mienh. Maaih ziex dauh gorngv zinh ndaangc yie mbuo maiv fin-saeng, ndau wuov dienx taaih nyei fin-saeng se benx ninh mbuo nyei fin-saeng nyungc. Mbuo za'gengh duqv buatc Guei Liemh fin-saeng nyei gong naaic za'gengh mv zeiz gorngv gorngv liuz gan nziaaux mingh se naaic mingh mi'aqv. Mbuo buatc za'gengh liepc duqv jiu-baang nyei gorn-ndoqv wuonv nyei, gengh laengz zingh haic. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Gorqv-kaeqv a'jang dauh dauh wuov dauh Kiou Cien, heuc hnyouv nor lorqc, Kiou Cien dongh dauh dauh wuov dauh ong wuov. Yie jangx duqv lui mbuo yietc dauh, heuc hnyouv lorqc, Kiou Cien nor fai? Ndau wuov zanc fin fin-saeng hiuv saah? Hiuv nyei oc, fin-saeng aac. Naaiv Zeux Mienh oc, Zeux Ziouh Kien, Ziouh Kien. Gorqv-kaeqv dongh jangx duqv nyei haaix naaiv dauh, Ziouh Kien wuov, Ziouh Kien. Gorqv-kaeqv hiuv nyei haaix dongh naaiv dauh ong gorngv naaiv dauh gong fai gorx aqv, dongh ninh doqc Ging-Sou dorng 12 nzuonx se dongh naaiv dauh aqv oc. Liuz mv baac wuov duqv haiz fienx orqc, gux mv baac doqc duqv camv nzuonx haic lorqc, ziex nzuonx mv baac Tin-Hungh zipv aqv gux nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh nyei orqc. Hnangv naaic nor, dongh wuov duqv zipv fienx nyei orqc. Hnangv naaic nor, gengh longx haic orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, dongh meih mbuo duqv jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Guei Liemh fin-saeng, dongh ninh njiec qaqv njiec ziangh hoc weic Tin-Hungh nyei gong, meih mbuo yaac duqv gorngv deix waac daaih laengz zingh orqc. Guei Liemh fin-saeng yaac laengz zingh oc, laengz zingh. Gorqv-kaeqv naaiv maaih mienh camv nyei orqc. Ih muonz maaih camv nyei orqc mienh muoz, 400 lengh dauh bieqc naaiv daaih, ziex dauh yaac zatv buoz-ndoqv nyei, ziex dauh yaac zatv hnyouv qaqv. Laengz zingh bun Gu Liemh fin-saeng orqc, liuz maaih ziex dauh yaac duqv fiev waac, fiev laengz zingh nyei waac. Yie mbuo camv nyei, yie mbuo mv haih doqc, mv baac hitv deix Gu Liemh fin-saeng oix daaih njang mingh doqc orqc, weic zuqc naaiv deix waac se bun taux Gu Liemh fin-saeng laengz jeiv nyei, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor, wuov, gorngv haaix, wuov Gu Liemh fin-saeng nyei wuov kuv pong youz doic yaac bieqc daaih fiev laengz zingh nyei waac, fiev comment yiem naaiv bun Gu Liemh fin-saeng orqc, se wuov Yauh Fuqv fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh oc mienh muoz, mienh mbuo dauh dauh duqv bieqc daaih yaac caux jienv laengz zingh Tin-Hungh yaac fiev nzaangc laengz zingh orqc, fiev waac daaih laengz zingh. Hnangv naaiv nor, gorngv mbuo aengx mingh taux orqc da'nyeic dauh orqc se norm qangx orqc mbuo bun taux Zeuz Zanh Yunh orqc, hnangv nor div Laauh deic nyei jiu-baang doic gorngv laengz zingh nyei waac caux Gu Liemh fin-saeng orqc. Deix nyei wuov, zorqv yie taux Gu Liemh fin-saeng, caux jienv fin-saeng Nyaam, aengx caux jienv ndau wuov Longx Cing fin-saeng, Zanh Fin fin-saeng, caux jienv Gorx-Kaeqv fin-saeng, Gorx-Laai fin-saeng orqc. Deix nyei wuov, bun ziangh hoc bun qangx duqv bieqc daaih div jiex Laauh Guoqv nyei deix nyei wuov yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, laengz zingh taux Gu Liemh fin-saeng, yaac zorqv yie taux mienh muoz doic yiem ziex norm guoqv ziex bung duqv bieqc daaih juangc jienv, caux jienv ndau wuov laengz zingh Gu Liemh fin-saeng jangx taux Gu Liemh fin-saeng nyei zingh en, dongh ninh duqv njaaux mbuo, dongh ninh duqv dorh mbuo, dongh mbuo duqv haiz yangh dienx taaih daaih liuz nor, yaac deix nyei wuov a'hneiv haic. Yie ganh yaac caux jienv a'hneiv haic, haiz taux deix nyei wuov norm gong liuz yie yaac haiz maaih buonc caux jienv za'gengh a'hneiv camv nyei. Bun taux yie ganh nor, deix nyei wuov yie zinh ndaangc mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, liuz yie yaac duqv haiz dienx taaih nyei mv baac norm ziangh hoc nor, weic zuqc mbuo mv gaengh sienx liuz nor, haiz nyei mv baac mv zeiz gorngv za'gengh oix muangx hoqc hiuv, mv baac se haiz hiuv duqv gorngv benx mbuo Iu-Mienh hnangv, mv zeiz za'gengh longc hnyouv nyei zimh. Mv baac nqa'haav sienx Ziouv daaih nyei ziangh hoc nor, yaac tengx duqv yie camv nyei. Sienx Ziouv daaih nor, daaih ndorm muonz daaih nyei wuov muangx dienx taaih. Se gorngv lungh muonz zanc nor, daaih nyei wuov dienx taaih yietv cuotv nyei ziangh hoc nor, maaih deix mbenc ziangx hnaangx mv baac mv nyanc hnaangx aqv, muangx dienx taaih ndaangc. Muangx dienx taaih baac liuz cingx daaih nyanc hnaangx hnangv nor. Liuz yie buatc yietc dauh dongh wuov nyei domh nauz, ninh yaac daaih nyei wuov longc hnyouv nyei muangx dienx taaih. Daaih nyei wuov, wuov zanc naaic yie mbuo yiem ganh norm laangz, ninh mbuo yiem wuov ndeic-liuh nyei dorngx liuz nor, lungh muonz hmuangx deix yietv taux dienx taaih cuotv nyei ziangh hoc nor, ndiev maengx ninh mbuo nyei liuh-ndiev maaih norm ndiangx-gorn nor hlang deix nyei. Hmuangx deix dienx taaih yietv cuotv nyei ziangh hoc nor, ninh gaanv jienv faaux norm ndiangx-gorn mingh ngamv jienv naaic muangx dienx taaih aqv. Daaih nyei wuov maaih deix domh mienh mbenc ziangx hnaangx heuc mv baac ninh mv nyanc, ninh muangx faaux dienx taaih ninh cingx daaih nyanc hnaangx. Liuz nor buatc daaih nyei wuov maaih ziex dauh daaih nyei wuov longc hnyouv nyei muangx dienx taaih oix hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, se yangh Guei Liemh fin-saeng duqv njaaux, duqv taan Ging-Sou, duqv porv mengh Ging-Sou, daaih nyei wuov duqv doqc taux mienh muoz doic nyei fienx, duqv dau waac naaic lo haaix. Naaiv deix jauv yaac camv nyei, tengx duqv yie ganh yaac hnamv jienv gorngv tengx duqv yie mbuo yiem Laauh Guoqv nyei sienx Yesu nyei mienh camv nyei ziex dauh. Lengc jeiv nyei yie mbuo ganh jiu-baang gu'nyuoz yaac buatc ziex dauh daaih nyei wuov mienh gox mienh dongh wuov ninh mbuo mv haih doqc Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo yaac duqv haiz dienx taaih, yaac longc hnyouv nyei muangx dienx taaih. Liuz weic maaih naaiv Guei Liemh fin-saeng caux jienv ziex dauh fin-saeng cuotv yiem dienx taaih taan Ging-Sou, yaac buatc tengx duqv ninh mbuo camv nyei maaih ziex dauh. Liuz wuov mienh gox mienh ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux se weic zuqc ninh mbuo muangx dienx taaih, duqv haiz fin-saeng taan nyei Ging-Sou fai porv mengh Ging-Sou lo haaix bun ninh mbuo, liuz ninh mbuo yaac duqv hlo faaux yiem Yesu Giduc. Liuz nor, haiz za'gengh laengz zingh camv nyei taux fin-saeng nyei maengc. Daaih nyei wuov fin-saeng duqv siev jienv ziangh hoc, siev jienv fin-saeng nyei maengc, dongh wuov fin-saeng lunx nyei, maaih qaqv dongh wuov horpc zuqc lorz weic ga'ganh, mv baac fin-saeng guangc jienv naaic deix zoux weic Yesu, zoux weic Ziouv, laengz zoux dienx taaih nyei gong. Yaac daaih nyei wuov weic taux lungh ndiev Iu-Mienh, mv zeiz kungx Laauh Guoqv, mv zeiz kungx haaix norm guoqv hnangv, mv baac da'faanh fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev sienx gorngv naaiv norm guoqv nyei mienh duqv haiz fin-saeng mbuo nyei waac, yaac duqv buatc fin-saeng zoux nyei gong, zoux nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic. Hnangv naaic, daaih wuov yie ganh yaac oix div jiex Laauh Guoqv nyei sienx Yesu mienh yietc zungv. Yie mbuo maaih Laauh Guoqv se maaih 2000 lengh nyei sienx Yesu mienh. Liuz nor oix laengz zingh fin-saeng yaac jangx taux fin-saeng nyei zingh en za'gengh hlo haic bun taux yie mbuo yiem Laauh Guoqv nyei sienx Yesu mienh yietc zungv maaih ziex dauh ndeic wuov duqv hlo yiem Tin-Hungh se weic zuqc duqv haiz fin-saeng zoux nyei gong fai haiz fin-saeng taan nyei Ging-Sou, haiz fin-saeng njaaux nyei jauv. Liuz hnangv naaic laengz zingh haic fin-saeng. Yaac naaiv mingh yaac mv gunv fin-saeng dingh dienx taaih nyei gong, mv baac yaac tov Tin-Hungh zoix ceix en ceix fuqv bun fin-saeng ndeic nyei wuov aengx maaih qaqv zoux ganh nyungc gong, mv gunv zeiz dienx taaih nyei gong yaac Ziouv nyei gong, aengx borqv jienv bun fin-saeng zoux ganh nyungc yaac bun fin-saeng maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Yaac ndeic nyei wuov bun hmuangv doic yietc zungv maaih baengh orn nyei mingh wuov douc Ziouv ganh tipv qaqv tipv baengh orn bun taux Guei Liemh fin-saeng caux jienv ndau wuov fin-saeng Nyaam caux jienv fin-saeng nyei hmuangv doic yietc zungv. Oix div jiex yie mbuo Laauh Guoqv nyei sienx Yesu mienh yietc zungv ndau wuov laengz zingh fin-saeng yaac ndeic nyei wuov doix-zieqc fin-saeng njaaux nyei waac, fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou. Liuz tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng yiem naaiv mingh yaac baengh orn wangc siangx nyei oc. Ndau wuov tov Ziouv zoix ceix fuqv bun se gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Janx Yunh fin-saeng oc, div Laauh deic nyei jiu-baang daaih gorngv laengz zingh nyei waac oc bun taux Guei Liemh fin-saeng. Hnangv naaic nor, oc, Guei Liemh fin-saeng aac, ih zanc wuov mbu'ziex hnyangx aqv? Ih zanc duqv 65 lengh loh. 65 lengh, ziouc se mv gaengh gox lorqc, ziouc se aengx zoux jienv Tin-Hungh gong mingh lauh ndaauv. Mv gunv hnamv daaih gorngv dingh njiec, dingh njiec zoux gong buangv ziangh hoc dingh njiec naaiv dienx taaih nyei gong mv baac hnamv daaih mv gaengh duqv dingh lorqc, ziouc se aengx zoux jienv mingh dongh haih zoux, dongh haih zoux duqv nyei orqc. Yaac mbuo nyei gong se, fin-saeng nyei gong, weic Tin-Hungh nyei gong se ziangx haaix norm ziangh hoc ziangx se dongh mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc orqc, fin-saeng. Zeiz nyei, mbuo taux nqa'haav laai nzunc qiex ziangx aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gunv gorngv benx hnangv jangx gorngv dongh benx ทางการ fai benx yietv benx nyeic nyei oc, dingh njiec gorngv zoux gong buangv ziangh hoc nyei qangx oc. Hnangv naaic nor mv baac mbuo yaac ziouc se aengx duqv haiz aengx duqv buangh fin-saeng nyei lorqc yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor ga'kaav nor, norm ziangh hoc fih hnangv nyei aengx mbuo mingh muangx deix nor wuov Laauh Guoqv nyei mienh muoz gorngv laengz zingh nyei waac. Mbuo mingh muangx oc. Laaih mbuo zuqc gorngv waac zoqc deix, mbuo ziangh hoc zoqc aqv. Nduov laengz zingh taux gu'nyuoz fin-saeng camv-camv nyei oc. Nduov yie mbuo muangx nduov yiem Tin-Nyungc naaic yaac tengx duqv yie mbuo camv nyei weic maaih ziex dauh fin-saeng mv gunv ga'weic fai haaix dauh yaac se zeiz oc. Liuz cuotv yiem Tin-Nyungc naaic za'gengh haih tengx duqv yie mbuo camv nyei. Liuz haiz fienx gorngv oc, naaiv weic gorngv nduov ninh, naaic guei fin-saeng lamh deix cuotv gong yiem naaic dienx taaih aqv, naaiv liuz yiem hnyouv taaih. Se gorngv guei fin-saeng cuotv haaix dauh ni, haaix dauh aengx daaih div fai ni, se gorngv maiv maaih guei fin-saeng naaic, ganh dauh mbuo duqv hnangv haaix nor, mbuo duqv se ninh mbuo zoux ndongc guei fin-saeng nyei, haaix zanc yaac haih cai jienv yiem oc. Nduov laengz zingh camv-camv nyei, nduov guei fin-saeng oc, duqv maaih hnyouv taan taux Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo muangx oc. Nduov ceix ninh mbuo nyei nyanc hopv yiem naaic Tin-Nyungc bun yie mbuo haih hiuv camv nyei faaux. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun guei fin-saeng camv-camv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh aengx dorh jienv nduov yietc zungv fin-saeng zoux yiem Tin-Nyungc nyei zoux gong hlo jienv faaux, yaac maaih cong-mengh aengx taan taux Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Tin-Nyungc camv jienv faaux. Laengz zingh camv-camv nyei oc, guei fin-saeng duqv taan guangc jienv ziangh hoc taan taux naaiv Tin-Hungh waac bun yie mbuo muangx. Yie gorngv nyei se maaih mbuoqc naaiv. Laengz zingh meih mbuo, laengz zingh fin-saeng, zuqc dienx taaih daaih benx Ging-Sou, gorngv nyei Ging-Sou bun yie muangx, yie duqv haiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yie guei fin-saeng oc. Guei weic fin-saeng bun mbuo dorh jienv maengc la'haaix daaih bun yie muangx, haiz hneiv haic nduov, maiv hingh dapv liemh mbuo, baac se daaih laengz zingh haic. Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo dorh daaih bun yie muangx, haiz hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo. Nduov bun mbuo yaac guangc ziangx nyei, maaih baengh orn nyei oc. Mbuo bun yie mbuo daaih, mbuo yie daaih hnoi-hnoi muangx, hnoi-hnoi muangx jienv nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo. Saeng aac, yie laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng. Muangx dienx taaih nyei mienh yie benx yietc dauh muangx duqv jorm jiex. Mv baac mba'hnoi dongh norm leiz-baaix mbuo yie haiz fin-saeng gorngv taux meih dingh gong aqv. Nor, jiex daaih nyei ziangh hoc yie muangx nyei fin-saeng cuotv dienx taaih taan taux Ging-Sou, gorngv taux Ging-Sou yaac tengx duqv yie nyei sienx fim camv nyei. Yie laengz zingh oc. Fin-saeng aac, meih zanc dingh gong aqv, mv baac meih dingh gong mingh mingh wuov douc tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec. Liuz ih zanc siang nyei bieqc daaih wuov deix fih hnangv nyei yietc zungv laengz zingh oc. Ninh gengh aengx weic wuov laengz zingh taux wuov dauh Bienh Fuqv Orn ninh porv mengh Ging-Sou camv nyei, yie yaac laengz zingh wuov dauh fin-saeng mbuo ziex dauh cuotv yiem dienx taaih naaic zunh doz, tengx duqv yie sienx fim camv nyei, yaac tengx duqv ziex nyungc dongh yie, yie mv hiuv, yie mv mengh baeqc wuov, fin-saeng mbuo gorngv liuz yie koi Ging-Sou mangc gengh tengx duqv yie nyei sienx fim camv nyei. Laengz zingh oc. Fin-saeng mbuo ziex dauh baengh orn nyei, tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. O, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh ndau wuov Laauh Guoqv nyei mienh muoz oc. Mbuo buatc kuv fienx yiem naaiv dienx taaih yaac mingh taux Laauh Guoqv mingh, maaih mienh jam hnyouv yie wuov muangx nyungc laah. Laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei, gengh, nor gengh longx haic deix video dongh wuov deix jiu-baang doic, Janx-Lauv doic, maaih deix haiz gorngv jienv mingh haiz jangx zungv wuom-mueic oix cuotv jienv mingh weic zuqc yie naaiv mingh mv duqv haiz fin-saeng njiec fai wuov nyungc, fin-saeng dingh njiec fai wuov nyungc. Maaih deix cai gorngv haaix dauh daaih div ni, haaix dauh daaih div naaic cai jienv, maiv haaix dauh dau ninh mbuo nyei, ninh mbuo daaih cai cai jienv bueix. Liuz hnamv daaih, lengc jeiv nyei, Guei Liemh fin-saeng nyei njaaux nyei qiex yiem dienx taaih gu'nyuoz oc, yaac benx hnangv jangx gorngv kungx muangx nyei oc, muangx jienv mingh gengh sienx nyei oc, yaac kungx muangx nyei. Ziex dauh gorngv, o, fin-saeng nyei qiex naaic njaaux duqv longx haic oc, kungx muangx gorngv oc, mv zeiz muangx jienv mingh njormh jienv mingh mv duqv njormh. Gengh longx haic hnangv naaic nor. Mv haih njormh lorqc laah. Faaux wuov ndiangx-dueiv, ndiangx-gorn fai faaux wuov ndiangx-dueiv zueiz jienv dangh njormh ndortv nyei. Faaux wuov ndiangx-gorn zueiz jienv. Aa, laengz zingh oc, laengz zingh weic Laauh deic nyei oc, Zanc Fei fin-saeng, Zanc Yunh fin-saeng yaac duqv div aengx maaih mv deix oc, mienh muoz duqv gorngv daaih gengh longx haic, laengz zingh. Liuz hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, aengx taux Meiv Guoqv nyei oc, hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun Longc Cing fin-saeng oc div Meiv Guoqv nyei jiu-baang doic oc gorngv deix laengz zingh nyei waac oc, bun taux Guei Liemh fin-saeng oc. O, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh camv weic a'hneiv yaac a'hneiv duqv nduov bieqc daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn caux jienv mienh muoz yietc zungv dongh yiem oc. Naaiv ih zanc oix gorngv i joux buo joux waac div taux Meiv Guoqv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, Meiv Guoqv Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn orqc. Da'yietv nor oix div Meiv Guoqv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn laengz zingh Tin-Hungh nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv Zanc Fei caux jienv naaiv Wuonh Ceng orqc. Nziex maaih ganh dauh nyei mv baac se nduov mv hiuv duqv nor, weic mbuo nduov nyei mbenc norm wuic oc. Naaiv benx longc jeiv nyei wuic jienv nyei orqc, nduov nyei. Laengz zingh mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nduov maaih qaqv nyei zoux jienv gong mingh. Nor jiex mingh oix laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz doic dongh mbuo gorngv zingh ginx nyei, caux duqv bieqc daaih nduov nyei maaih buonc yiem norm Zoom fai yiem norm wuic nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz doic oc. Nor mv gunv yiem haaix, yiem haaix norm deic-bung, yiem Esie deic-bung yaac nduov nyei, tov Tin-Hungh nyei baengh orn caux mbuo yietc zungv dongh yiem. Liuz nor oix nduov nyei gorngv dien taux Guei Liemh fin-saeng nyei nyungc zeiv fai Guei Liemh fin-saeng nyei maengc bun hinc cuotv bun yie buatc taux benx longx nyei, benx nyungc zeiv nduov nyei longx haic bun yie nyungc. Naaiv benx nduov Tin-Hungh nyei fuqv oc bun yie mangc nor, yie hiuv duqv Guei Liemh fin-saeng daaih lauh aqv. Ninh mbuo nyei yiem Janx-Lauv deic-bung nyei ziangh hoc nor mv hiuv, mv baac yie mbuo lomh nzoih wuov deic-bung waaic nyei ziangh hoc biaux taux wuov Taiv-Guoqv wuov orqc, mv maaih dorngx yiem wuov, hungh jaa bun hitv jienv nyei dorngx, zuov jienv bun duqv mingh haaix ndau yaac mv hiuv nyei dorngx wuov, yie mbuo heuc ศูนย์ nor wuov orqc. Yiem Zingh Kamv wuov, dongh naaic se duqv buangh doic, hiuv duqv doic yiem naaic, mv baac se mv hiuv duqv doic ndongc haaix longx, weic zuqc wuov zanc yie mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav ndongc wuov Tin-Hungh nyei za'eix, weic Tin-Hungh nyei ndongc wuov korv-lienh, bun yie mbuo suiv daaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ndongc wuov, yiem 1991 wuov norm hnyangx yie mingh domh mienh wuic, benx hmuangv doic wuic, wuov zanc mbuo heuc domh mienh wuic. Ndaangc naaic se yie baac sienx Tin-Hungh mi'aqv nor, se ndongc wuov camv hnyangx nyei. Taux naaic 91 naaic, ndongc wuov jiez gorn mingh naaic domh mienh wuic nor, duqv buangh Guei Liemh fin-saeng caux jienv camv dauh ndongc wuov gong-mienh. Nor yiem naaic daaih liuz ndongc wuov se duqv da'faanh duqv mingh wuic fai la'haaix orqc, nor duqv buangh, nor duqv buatc Guei Liemh fin-saeng benx yietc dauh ndongc wuov hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh. Nor ei yie mangc orqc, ninh gorngv nyei, sienx nyei, gorngv nyei caux zoux nyei ninh doix-diuc nyei, doix-diuc nyei, wuonv nyei. Ndongc wuov nyei bun yie ndongc wuov, naaiv benx nyungc zeiv bun yie. Yie hnamv daaih ndongc wuov nyei ganh dauh mienh muoz fai ganh dauh gong-mienh duqv maaih buonc caux ninh zoux gong nor, yaac hnamv daaih yaac buatc fih hnangv nyei orqc. Nor buatc Guei Liemh fin-saeng benx yietc dauh ndongc wuov nyei gengh ziepc zuoqv nyei gong-mienh orqc, ziepc zuoqv nyei bou. Ndongc wuov nyei hnangv ih muonz mbuo nyei houc dauh mbuo gorngv taux Ziouv nyei kuv gong-mienh naaiv, gengh buatc horpc puix ndongc wuov hnangv Guei Liemh fin-saeng nyei maengc nor. Nor yie mangc taux Guei Liemh fin-saeng, buatc ninh nyei maengc naaiv fungx bun Tin-Hungh, fungx daaux nqaang bun Tin-Hungh, longc naaiv za'gengh longx haic nyungc zeiv bun yie. Yaac mangc taux Ging-Sou gorngv taux mbuo hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Yiem Matv^taai 22 zaang 37 yiemc wuov orqc. Liuz da'nyeic, hnamv ga'hlen mienh hnangv hnamv ganh nor. Yie buatc Guei Liemh fin-saeng nyei maengc naaiv ndongc wuov gengh ndongc wuov bun daaux nqaang hnangv nor nyei, hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo zuqc biux mengh cuotv daaih bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Guei Liemh fin-saeng zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc naaiv. Mv baac yie gauh hiuv duqv fai gauh buatc Guei Liemh fin-saeng nyei maengc naaiv, yangh yie bieqc dongh hnyouv gorn mingh maaih buonc bieqc dongh hnyouv gorn ndongc wuov caux jienv ndongc wuov fu-sux Tin-Hungh gong nyei ziangh hoc daaih nyungc. Yiem 98 wuov norm hnyangx yie mingh dongh hnyouv gorn nyei wuic. Liuz yiem naaic daaih liuz, duqv bieqc daaih caux jienv, maaih buonc caux jienv ndongc wuov dengv taux Tin-Hungh nyei gong orqc. Aengx benx naaiv kuv fienx nyei gong zunh cuotv naaiv dienx taaih se benx yietc nyungc hnangv nyungc. Hnangv jangx Guei Liemh fin-saeng gorngv nor, 99 hnyangx ndongc wuov duqv dingc, duqv dingc duqv genv daaih ndongc wuov, ninh yiem naaic daaih zoux benx ndongc wuov dongh hnyouv gorn nyei dauh gong-mienh. Mv baac maaih buonc ndongc wuov nyei gong da'yietv hniev nyei gong se ndongc wuov dienx taaih nyei orqc, dienx taaih nyei gong. Ndongc wuov yiem naaic daaih zoux jienv taux naaiv nyei hnoi norm hnyangx jomc naaiv orqc. Bun daaih ndongc wuov zuov 99 mingh taux 21, 2021 jomc naaiv, 20 lengh hnyangx, mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaiv, ndongc wuov nyei buatc ndongc wuov dongh naaiv yiem mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaiv se maaih kuv nyungc zeiv bun yie haih zuotc orqc. Ndongc wuov nyei fungx mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei cong-mengh daaux nqaang bun Tin-Hungh longc, juangc jienv fu-sux. Naaiv mbuo gorngv taux Guei Liemh fin-saeng nyei gong se maaih camv yiemc nyei. Mv baac naaiv nzunc mbuo gorngv taux ndongc wuov nyei se hitv njiec dienx taaih nyei zunh kuv fienx cuotv dienx taaih nyei gong wuov nyungc. Wuonh Doz fin-saeng fai Wuonh Doz fun ninh lunx nyei mv baac ndongc wuov duqv ndongc wuov nzipc duqv borqv yiem naaiv miuc douc orqc. Tov bun mienh muoz ndongc wuov nyei hiuv duqv gorngv haaix dauh borqv ndongc wuov Guei Liemh fin-saeng nyei ndongc wuov zunh kuv fienx cuotv dienx taaih nyei gong se ndongc wuov Wuonh Doz fun, Wuonh Doz fin-saeng. Liuz ndongc wuov setv mueiz naaiv orqc, ndo wuov nyei nzutv zunv daaih gorngv weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc ndongc haaix nor, ndo wuov oix nzutv zunv daaih gorngv da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Guei Liemh fin-saeng nyei maengc, ninh nyei nyungc zeiv longx haic bun taux yie aengx caux jienv mbuo Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn jiu-baang yie hnamv daaih camv nyei. Mv daan mbuo naaic, mv baac dongh maaih buonc hiuv duqv fai maaih buonc caux ninh juangc gong zoux nyei mienh yaac hnamv daaih ndo wuov buatc fih hnangv nyei. Laengz zingh, tov laengz zingh Tin-Hungh weic ndo wuov nyei Tin-Hungh bun yietc dauh kuv bou za'gengh ndo wuov zoux duqv ninh nyei gong ndo wuov nyei longx haic oc, dongh ninh haih zoux nyei, ninh longc hnyouv nyei zoux naaiv horpc, naaiv za'gengh horpc nyei, benx nyungc zeiv longx nyei. Tov laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Guei Liemh fin-saeng oc, caux jienv ndo wuov Gauv Nyaam dengv jienv ninh gong, ndo wuov dengv jienv bun hnyouv qaqv, ndo wuov ziex nyungc ndo wuov mangc mv buatc nyei, dongh mangc mv buatc nyei ndo wuov gong ninh yiem nqa'haav nqaang nyei ndo wuov wuov deix hnyouv qaqv wuov, se yiem mienh sieqv dorn ndo wuov nyei daaih. Hnangv nor, tov Tin-Hungh zoix ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh zoix ceix fuqv bun meih duqv hitv kuonx yiem naaiv dienx taaih oc, zunh cuotv dienx taaih naaiv mv baac aengx maaih ziex yiemc gong meih borqv jienv zoux jienv mingh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, yaac tov Tin-Hungh bun qaqv bun baengh orn, aengx maaih baengh orn maaih qaqv wangc siangx longx henv nyei, aengx zoux jienv dongh Tin-Hungh bun meih zoux nyei wuov deix gong, zoux jienv mingh taux hnangv jangx mbuo gorngv nor, taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Dongh wuov gong hniev nyei wuov norm gong wuov, muonc nyei gong nor, mienh mangc mv buatc, dongh wuov mbenc yietc i buon hnoi mv baac gorngv cuotv dienx taaih 30 buon ziangh hoc fai wuov deix wuov se ih zanc se nduov juix njiec bun wuonh doz fin-saeng mborqv jienv mingh oc. Meih duqv hitv njiec naaiv, aengx zoux jienv ganh yiemc gong mingh, tov Tin-Hungh zoix ceix fuqv nduov nyei maaih baengh orn maaih qaqv nyei, aengx zoux jienv dongh wuov deix gong mingh oc. Laengz zingh. Gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh longc cing fin-saeng oc. Div dongh hnyouv, div Meiv Guoqv oc, div Meiv Guoqv nyei jiu-baang doic gorngv laengz zingh nyei waac taux Guei Liemh fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kengv aqv, aengx maaih hnyouv borqv jienv mingh nor. Maaih laaih mbuo mangc deix ndau wuov Janx-Zei mienh nyei ndau wuov laengz zingh waac. Se jangx maiv gaengh dorng maiv nzengc nor mbuo maaih buo biei daaih nyei naaiv. Hnangv nor ih zanc mbuo mingh muangx ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng bun fien cuotv dienx taaih yie zungv haiz fin-saeng zunh kuv fienx yiem 4 hlaax taux 1998 wuov hnyangx. Yie gengh haiz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Ziouv Tin-Hungh nyei waac dongz taux yie nyei mba'nziu, bun yie nyei hnyouv fingv nyei nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh. Yie lengc jeiv nyei laengz zingh taux Guei Liemh fin-saeng. Yie zanc-zanc koi dienx taaih daaih muangx, yie yaac mv la'kuqv. Yie maiv guangc. Yie duqv haiz gorngv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng buangv ziangh hoc dingh gong yiem dienx taaih fai mv bei, yie mv maaih haaix nyungc dapc ziec bun fin-saeng. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun taux fin-saeng mbuo hmuangv doic, jaa maaih sienx fim camv jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie se dangc Fuqv Linh, yie nyei hnyangx-jeiv duqv 70 hnyangx aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh. Yie se Yauh Jiem, yie Longx Gauh jiu-baang. Yie laengz zingh fin-saeng die mbuo, yie mbuo hnoi-hnoi zunh kuv fienx cuotv dienx taaih, yie mbuo hnoi-hnoi duqv haiz duqv zipv muangx mbuo nyei kuv fienx. Yie mbuo laengz zingh mbuo, Ziouv ceix fuqv bun mbuo fin-saeng die mbuo camv jienv faaux oc. Laengz zingh wuov Guei Liemh fin-saeng duqv zoux dienx taaih nyei gong, ndau nyei zoux buangv Ziangh hoc ih zanc meih duqv hitv kuonx aqv, meih duqv daaih taux yie mbuo naaiv ndau wuov Zanc Zou jiu-baang nyei dorngx daaih zunh doz yiem naaiv. Ih zanc meih duqv hitv kuonx nor gengh a'hneiv haic, meih mingh nzuonx meih nyei dorngx, caux meih nyei jiu-baang, dongh yiem mv haih gorngv haaix naaiv camv, yie gorngv zuqc yie laengz zingh meih camv-camv nyei mbuo taux bun meih sienx henv nyei taux ziangh hoc naaic, mbuo duqv mingh wuov yiem wuov tin-dorngh duqv lomh nzoih yiem wuov duqv buatc doic yiem wuov laengz zingh camv, yaac laengz zingh wuov kaeqv lai fin-saeng mbuo duqv yiem wuov dienx taaih longc qaqv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Guei weic fin-saeng yaac nzuonx meih nyei dorngx yaac aengx goux jienv meih nyei jiu-baang longx nyei, laengz zingh meih camv oc. Laah, ndau wuov, mv deix mienh muoz za'gengh buatc ndau wuov hnangv mbuo janx waac gorngv น่ารัก fai gorngv duqv yaauc haic oc, gorngv duqv hnangv gorngv ninh mbuo za'gengh buatc ninh mbuo gorngv nyei waac naaic yiem ninh mbuo hnyouv cuotv daaih nyei waac. Yiem ninh mbuo hnyouv gengh gorngv, ninh mbuo buatc ninh mbuo za'gengh hnamv guei liemh fin-saeng aqv, ninh mbuo za'gengh hnamv guei liemh fin-saeng. Hiuv duqv gorngv guei liemh fin-saeng oix dingh gong nyei dienx taaih nor, buatc ninh mbuo gorngv waac buatc mangc ninh mbuo m'zing bun buatc nzauh nzauh nyei nyungc laac. Gorngv jangx ninh mbuo naaiv, naaiv benx eix leiz gorngv ninh mbuo za'gengh hnamv guei liemh fin-saeng camv haic orqc. Maaih ziex laanh, maaih ziex laanh camv nyei. Naaiv yie mbuox cuotv mv duqv mbu'ziex laanh nor, ninh mbuo gatv video daaih fai nangh daaih yie hnamv daaih za'gengh mbuox nor, camv haic lorqc. Bun bungx nzengc orqc, camv haic. Hnangv nor gorqv-kaeqv mbuo buatc liuz dongh wuov yietc zungv mienh muoz ih muonz bieqc daaih mangc caux mbuo buangh doic naaiv dienx taaih weic caux jienv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh guei liemh fin-saeng yaac fih hnangv nyei dongh wuov deix jiu-baang doic dongh ninh mbuo gorngv waac bieqc daaih naaiv, mbuo buatc taux gorngv guei liemh fin-saeng aac, naaiv deix maaih mienh camv haic dongh hnamv fin-saeng orqc. Maaih mienh camv haic dongh hnamv fin-saeng. Fin-saeng laah, fin-saeng kungx zueiz jienv hnangv. Ninh maaih mangc naaiv fangx naaiv fin-saeng daaih zueiz jienv wuov ndoqc ndoqc wuov, laaic duqv maiv mienh haiz, maiv mienh mangc fin-saeng, maiv mienh hnamv fin-saeng, maiv mienh hiuv duqv fin-saeng. Maiv zeiz, maiv zeiz oc, mbuo za'gengh buatc mingh duqv jangv haic. Zeiz nyei, zeiz nyei. O, hnangv nor gorqv-kaeqv nor mbuo aengx mingh aqv orqc. Hnangv nor mbuo aengx mingh yietc kang. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, taux Taiv deic orqc, hnangv nor taux naaiv Taiv deic, hnangv nor yie bienh Lai Jiem oc, div naaiv Taiv deic nyei jiu-baang doic yietc zungv orqc, oix gorngv laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc, dongh wuov guei liemh fin-saeng duqv zoux gong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, duqv njaaux Ging-Sou cuotv bun taux orqc, yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Taiv deic. Hnangv jiex gorngv nor, benx jaaix jiex nyei jauv dongh fin-saeng duqv bun taux yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Taiv deic orqc, dongh maaih jaax-zinh jiex nyei, dongh yie mbuo horpc zuqc zipv daaih yaac goux longx, yaac longc hnyouv nyei hnamv orqc, yaac longc hnyouv nyei muangx, longc hnyouv nyei zaah. Mingh taux ziex norm jiu-baang orqc, ziex norm jiu-baang ninh gorngv, o, naaiv guei liemh fin-saeng njaaux gengh njaaux duqv longx haic orqc, qiex yaac haiz kuv muangx gorx orqc. Hnangv naaic nor naaiv se gengh ziex norm jiu-baang dongh ninh mbuo duqv gorngv taux daaih. Hnangv naaic nor yie orqc oix div naaiv Taiv deic nyei jiu-baang gorngv laengz zingh guei liemh fin-saeng, dongh yie mv gaengh duqv jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc orqc, mv gaengh duqv doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, dongh yie maaih qangx duqv buangh taux guei liemh fin-saeng orqc. Guei liemh fin-saeng jiez gorn duqv mingh deix hueic da'kuan laangz orqc, mingh wuov lorz liuz mbuo orqc, guei liemh fin-saeng caux jienv fu'jiex fin-saeng orqc mingh lorz yiem naaic duqv maaih qangx hiuv duqv buatc deix, mv zeiz gengh hiuv duqv lorqc, buatc deix hiuv duqv taux guei liemh fin-saeng gorngv, naaiv fin-saeng mbuo zoux gong yiem Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv nor nqa'haav yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx hiuv duqv doic orqc, yaac za'gengh buatc gorngv guei liemh fin-saeng benx yietc dauh fin-saeng dongh hnamv haic Tin-Hungh orqc, za'gengh ziepc zuoqv nyei, suonc hnyouv nyei orqc. Hnangv naaic nor za'gengh suonc hnyouv nyei, liuz yaac za'gengh longc hnyouv nyei, njiec hnyouv njiec qaqv weic dengv yaac zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong orqc. Zoux nyungc zoux ziangh zien zoux wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor ziangh zien zoux liuz za'gengh laengz zingh haic orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv 21 hnyangx dongh fin-saeng zoux nyei, mv zeiz baeqc baeqc ndortv qaqv. 21 hnyangx dongh fin-saeng zoux nyei gengh maaih jaax-zinh bun taux yie mbuo Iu-Mienh orqc, sienx Yesu nyei Iu-Mienh yiem naaiv Taiv deic, mv zeiz naaiv Taiv deic hnangv, buangv naaiv lungh ndiev dongh benx Iu-Mienh sienx Yesu mienh gengh maaih jaax-zinh haic, yaac tengx yie mbuo, dengv yie mbuo, ceix yie mbuo. Gengh orqc, laengz zingh haic oc. Laengz zingh Guv Liemh Fin-Saeng. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun Guv Liemh Fin-Saeng camv-camv orqc, hnangv naaic nor. Laaix laengz zingh meih div ndau wuov Taiv-Guoqv mienh, laengz zingh orqc. Naaiv Taiv-Guoqv nyei mienh yaac maaih ndau mbuo ganh nyei waac laengz zingh nyei oc. Hnangv nor mbuo mingh muangx gaax ndau wuov Taiv-Guoqv nyei mienh muoz dongh ninh mbuo za'gengh hnamv Guv Liemh Fin-Saeng, ninh mbuo za'gengh muangx Guv Liemh Fin-Saeng. Laaix meih muangx ninh mbuo nyei waac nor, meih hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx dienx taaih hnangv nor lorqc. Taiv deix oc, naaiv mbuo mingh mangc gaax oc, muangx gaax. Tov zorqv yie Guv Liemh Fin-Saeng oc. A'hneiv laengz zingh dongh jiex daaih yie mbuo duqv muangx dienx taaih cuotv ndau wuov Seng-Gi cuotv leiz-baaix yietv wuov, gengh haiz yaac orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, yaac yie gengh haiz orn duqv yie nyei hnyouv, yaac gengh haiz ndau wuov njaaux duqv yie mbuo camv haic. Yietv taux leiz-baaix yietv nor, jangx jienv ih hnoi naaiv Guv Liemh Fin-Saeng cuotv aqv. Gengh haiz a'hneiv nyei bungx muangx aqv. Ih zanc yie mbuo gengh yaac laengz zingh Guv Liemh Fin-Saeng, yie mbuo duqv muangx nyei, yie mbuo ndau wuov dongh hiuv duqv Ziouv daaih, yie mbuo duqv naaiv Seng-Gi dienx taaih daaih muangx duqv 20 lengh hnyangx aqv. Aeqv, ih zanc gorngv naaiv Guv Liemh Fin-Saeng mv cuotv naaic Seng-Gi dienx taaih aqv. Yie mbuo yaac laengz zingh camv, yaac a'hneiv, yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun Guv Liemh Fin-Saeng oc, bun meih aengx ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, mv baac bun meih ndau wuov longx nyei, mv maaih zei mv maaih naanc, mv cuotv norm dienx taaih Seng-Gi mv baac aengx cuotv wuov โทรศัพท์ ndau wuov nyei dienx taaih, yie mbuo yaac za'gengh aengx duqv muangx hnoi-hnoi dongh wuov leiz-baaix hmz wuov yie mbuo duqv muangx, gengh haiz laengz zingh a'hneiv camv. Yaac tov Ziouv ceix fuqv ndau wuov Guv Liemh Fin-Saeng nyei hmuangv doic yietc zungv zeiv-fun faqv oc. Yie mbuo haiz a'hneiv laengz zingh. Ih zanc naaiv yie mbuo gorngv deix waac laengz zingh Guv Liemh Fin-Saeng. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Guv Liemh Fin-Saeng oc. Zorqv yie Fin-Saeng, Guv Liemh Fin-Saeng oc, jangx taux gorngv Fin-Saeng duqv zoux gong yiem dienx taaih, yie mbuo hnoi-hnoi duqv zipv muangx yiem naaiv leiz-baaix yietv, duqv haiz taux gorngv Fin-Saeng zunh doz njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih haiz longx hnyouv haic. Yaac jangx taux gorngv Tin-Hungh en bun taux Fin-Saeng douc Tin-Hungh nyei waac yiem norm leiz-baaix yietv mbuo zipv muangx, yaac duqv orn hnyouv, yaac duqv hoqc hiuv taux Ziouv Ging-Sou camv faaux, yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv maaih ziangh hoc gorngv Ziouv bun Fin-Saeng mbuo zoux gong, gorngv taux ziangh hoc se aengx tiuv bun ganh dauh fai nor, yaac tov Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv gorngv Fin-Saeng mbuo zoux Ziouv nyei gong aengx nqoi hiaangx jienv mingh wuov douc yiem jiu-baang haaix, yaac laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv taux Fin-Saeng mbuo yietc zungv hmuangv doic. Mbuo laengz zingh Ziouv gorngv yie dangc yaac hiaang oc, yiem naaiv maiv lauh yie mbuo jangx taux Tin-Hungh en se laengz zingh Tin-Hungh gorngv bun Fin-Saeng mbuo zoux Ziouv nyei gong. Yie laengz zingh guei weic Fin-Saeng dongh cuotv dienx taaih leiz-baaix yietv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov oc. Yie laengz zingh camv dongh yie ganh, laengz zingh camv Fin-Saeng weic yie ganh mv duqv doqc sou, mv hiuv Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou. Yie duqv haiz zunh muangx jienv Tin-Hungh, Fin-Saeng zunh Tin-Hungh nyei doz, yie muangx jienv mingh, yie haih njaaux yie camv yaac zorc duqv yie. Yie tov zuiz norm dorngx oc, Fin-Saeng aac, weic yie benx เส้นประสาท, yie gorngv waac haih mv ngaengc yietc deix. Yie laengz zingh guei weic Fin-Saeng cuotv dienx taaih njaaux duqv yie. Yie yaac tov buang joux waac guei weic Fin-Saeng ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Laengz zingh camv Fin-Saeng. Mv deix mienh muoz, ninh mbuo yiem naaiv Taiv deic, yie hiuv duqv ninh mbuo longx nyei, ninh mbuo za'gengh gan jienv muangx dienx taaih, lingc jeiv nyei muangx Guei Liemh Fin-Saeng njaaux nyei Naaiv ninh mbuo za'gengh haiz orn hnyouv haic weic zuqc Guliemh fin-saeng njaaux naaic za'gengh dengv Ging-Sou, za'gengh njaaux Ging-Sou nyungc nor, ninh mbuo za'gengh buatc za'gengh tengx ninh mbuo sienx fim camv nyei oc. Naaiv maaih dauh ndau wuov Kaeqv Tim fin-saeng nyei maa laah, Kaeqv Tim fin-saeng nyei maa, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh gan jienv muangx naaiv dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv. Dauh dauh naaic dorc Liuz Lakv oc. Dauh dauh naaic dorc Liuz Lakv oc. Aengx taux da'nyeic dauh nor, ndau wuov Gorx Cuotv Sakc. Liuz nqa'haav laaix naaic Kaeqv Tim fin-saeng nyei maa oc. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh naaiv deix oc, Taiv deic nyei mienh muoz duqv oc gorngv deix waac daaih laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kaeqv norm ziangh hoc oc bun ga'kaeqv div FEBC oc gorngv deix laengz zingh nyei waac bun taux Guliemh fin-saeng oc. Zien-zien yie gorngv camv haic oc, laengz zingh Guliemh fin-saeng oc. Yiem yie ganh nyei buonc naaiv se zanc gorngv deix naaiv dengv naaiv FEBC nyei buonc oc. FEBC naaiv benx yietc norm gorn, hnangv benx yietc norm gorn se tengx ziex fingx mienh nyei waac haih bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih, naaiv mangc dienx taaih nyei jauv hnangv oc. Naaiv laengz zingh yaac dorh ziec, mv zeiz gorngv laengz zingh Guliemh fin-saeng camv, dongh benx yietc dauh oc, meih nyei waac cuotv cuotv yiem naaiv dienx taaih duqv 20 lengh hnyangx. Za'gengh yie mbuo dienx taaih ndau wuov, yie gorngv naaiv maaih dauh nyei janx-doic heuc Nolly, heuc Nolly ninh benx Fi^li^bin Janx oc, ninh benx Fi^li^bin Janx. Naaiv ninh hiuv duqv Guliemh fin-saeng nyei waac nyei nyuoqc, yie waac peix fuc haic. Naaiv ninh gorngv, aav, dongh wuov dauh waac, dongh wuov dauh waac ndau wuov cuotv ndau wuov Monday wuov dauh. Naaiv ninh gorngv, mv daaih nyei waac yie jangx duqv lauh haic aqv. Ninh gorngv, yie gorngv, o, meih haaix nor gorngv? Ninh buangv ziangh hoc loh. Ninh gorngv, o, za'gengh nor, za'gengh nor. Gorngv, aeqv, lamh buangv ziangh hoc aqv. Dongh yie jiez gorn naaiv ninh mv duqv haiz ndau wuov Guliemh fin-saeng nyei qiex nyei aqv. Ninh zuqc gorngv, ninh ziouc, ninh muangx daaih duqv 20 hnyangx daaih nyei qiex naaiv. Ninh hnangv duqv muangx ninh ziouc, ninh zuqc naaic yie nyungc, ninh zuqc naaic yie. Naaiv se naaiv hiuv duqv gorngv Guliemh fin-saeng duqv yiem naaiv dienx taaih benx buonc, benx yietc buonc, hnangv gorngv benx yietc buonc yietc sin yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se tov laengz zingh Guliemh fin-saeng oc, meih za'gengh longx hnyouv haic aqv. Guangc jienv, mv deix guangc jienv longx jienv hnyouv 20 lengh hnyangx zoux gong yiem naaiv dienx taaih. Naaiv yie mbuo dienx taaih nyei mienh zungv lorz mv duqv mienh hnangv fin-saeng nor, za'gengh hnyouv ndaauv hnyouv jangv, za'gengh maaih hnyouv zoux gong yiem dienx taaih nyei mienh hnamv dienx taaih nyei gong. Naaiv zoqc haic, naaiv se laengz zingh fin-saeng aqv. Gorngv nangv nangv nyei oc. Liuz nor, zien-zien nor yie mbenc deix ndau wuov zingh nyeic, mv zeiz zingh nyeic lorqc. Mbuo mienh waac heuc hnyouv ndau wuov laah, ndau wuov heuc loh nor wuov. Loh, loh yie mbuo maaih nyei. Naaiv oix zuqc nungc mienh nzaangc. Liuz nor yie lorz mv duqv waac, mv duqv caux lai caangh laangh nor dangh maanc fungx bun nqa'haav mingh, dongh nzaangc fiev jienv gorngv zoux gong mbu'ziex hnyangx laengz zingh hnangv nor nor nyungc, benx yietc norm loh. Mbuo Janx-Taiv waac loh, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv laaix, naaiv se lorz ganh norm waac. Zoqc norm, zoqc norm hnangv nzormc, benx ziangh hoc oc, benx ziangh hoc laengz zingh weic benx ziangh hoc benx laengz zingh nyei. Ga'naaiv. Hnangv nor laah, ndau wuov, dangh nqa'haav laai mbuo aengx bun deix ndau wuov ziangh hoc dauh dauh fin-saeng oc gorngv deix nqa'haav laai dorh ziex nyei waac. Mv baac ih zanc naaiv ziangh hoc nor mbuo koi qangx bun ndau wuov ga'nyiec nyei mienh heuc daaih oc, ga'nyiec nyei mienh heuc daaih. Hnangv nor da'yietv dauh naaiv hnangv daaih benx ndau wuov dangc Zanc Yunh Hiaang, liemh zeih nqorngv famv zoux gong, nqorngv famv liemh zeih mv zoux gong mingh. Yunh Hiaang fin-saeng, maaih buo dauh, maaih buo dauh, maaih buo dauh oc, maaih ndau wuov dauh dorc Muangx Ciang dorc oc. Dorn Kuon, Dorn Kuon, Dorn Kuon Youz lorqc, meih heuc Gorx, yie heuc Youz lorqc. Ninh gorngv ninh oix bieqc daaih yiem Zoom nor, hnamv daaih oix bieqc daaih Zoom mv duqv oc nor, ndau wuov weic zuqc bieqc Zoom nor ninh mv cing-coqv nyei, mbuo buatc yiem naaiv. Liuz nor, hnangv nor, weic zuqc ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng nor ninh gorngv benx video daaih nor, yie mv oix bun ninh gorngv benx video daaih. Naaiv yie oix bun ninh bieqc yiem naaiv Messenger. Nor laah maaih caux ndau wuov mienh gorngv jienv waac nor, yie caux ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng jiu tong dien. Hnangv nor mienh muoz mbuo oc, laengz zingh mienh muoz oc, dongh duqv bieqc daaih ih muonz oc buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz, yiem naaiv norm ziangh hoc se oc mbuo gorqv-kaeqv oix jiu tong heuc mingh taux Yunh Hiaang fin-saeng zuov jienv oc, zuov jienv Yunh Hiaang fin-saeng nyei qiex. Mbuo mv buatc oc, mbuo mv buatc ninh, mv baac buatc fangx oc, buatc Yunh Hiaang fin-saeng nyei fangx liuz, aengx haiz deix Yunh Hiaang fin-saeng nyei qiex gorngv laengz zingh nyei waac oc, bieqc taux bun Guei Liemh fin-saeng oc. Liuz aengx fih hnangv nyei aengx maaih i, aengx maaih dauh dorc se Muangx Ciang dorc oc, yiem Meiv Guoqv oc, yiem Meiv Guoqv oc, gorngv deix laengz zingh nyei waac. Liuz fih hnangv nyei nqa'haav laai se oc, gorx dorn, dorn kuon gorx oc, yiem Meiv Guoqv oc, aengx gorngv deix laengz zingh nyei waac naaiv oc. Hnangv naaiv nor liuz dangh heuc fai? Heuc loh, za'gengh oc, za'gengh qiex bieqc oc. Qiex bieqc za'gengh oc. Za'gengh yietc zorqv dangh ndau. Zeiz oc, za'gengh duqv, duqv loh. Fin-saeng gorngv waac gaax. Fin-saeng ih zanc meih ih zanc naaiv cuotv oc, meih gunv binc gorngv waac laengz zingh Guei Liemh fin-saeng ih zanc naaiv cuotv yie naaiv. A'hneiv zorqv yieqv taux dauh dauh fin-saeng oc. Yie Yunh Hiaang yiem naaiv baqv bung, yiem naaiv Gauh Mbaang Saengv oc. Yie div yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, yiem mv jiex baqv bung nyei norm-norm jiu-baang. Laengz zingh taux naaiv Guei Liemh fin-saeng muangx jienv gengh haiz yietc ndaamv-seix fin-saeng mbuo nyei maengc nor daaih fu-sux yie mbuo jiex zei mienh aqv lorqc. 20 lengh hnyangx nyei gong nor, yie mbuo yaac mv haih duqv bieqc mingh buangh doic caux jienv gorngv waac laengz zingh. Se gengh ndau wuov div zuangx mienh laengz zingh fin-saeng oc. Ndau wuov mv haih gorngv haaix nyungc camv, mv baac haih gorngv duqv nduqc joux waac, waac ndoqc laengz zingh fin-saeng meih hnangv. Mienh yiem bung mienh camv haic gorngv, o, hnangv naaic fin-saeng buatc lunx nyei niaa, ih zanc ndau wuov dingh gong aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh se bun ndau wuov fin-saeng duqv zoux gong yiem dienx taaih tengx duqv mienh camv goiv hnyouv, tengx duqv mienh camv nyei maengc nzuonx daaih caux Ziouv horpc. Naaiv za'gengh ndau wuov fin-saeng tov orn meih nyei hnyouv, dongh mv deix ziangh hoc meih nyei hnamv daaih nor, daaih hnangv jangx fin-saeng gorngv wuov, fin-saeng maaih yaac gorngv wuov, za'gengh kouv nyei. Ndau wuov mv baac Ziouv oix jaa en wuih fuqv bun fin-saeng meih, tipv qaqv bun dongh meih ndau wuov duqv siev maengc, siev ziangh hoc weic yie mbuo jiex zei mienh. Tov Ziouv ganh aengx winh en bun meih, yaac tov Ziouv tipv siouc nyaanh bun fin-saeng die caux fin-saeng maa mbuo caux hmuangv doic maaih siouc nyaanh ndaauv, aengx maaih qaqv fu-sux Ziouv. Yie sienx gorngv fin-saeng die meih mv zoux gong yiem naaiv dienx taaih mv baac meih caux se fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh weic taux yie mbuo jiex zei mienh nyei. Nor tov Ziouv ganh jaa en ceix fuqv dongh fin-saeng siev maengc weic yie mbuo wuov oc. Nor yie mbuo mv haih gorngv, mv maaih haaix nyungc waac gorngv duqv gaux laengz zingh aqv. Daaih nzuqc zunv daaih gorngv laengz zingh, laengz zingh nor lorqc. Laengz zingh taux fin-saeng die mbuo hmuangv doic oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv yie gorngv njiec mbuo naaiv. O, laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh meih bieqc daaih gorngv deix waac yie naaiv, laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv oc fin-saeng. Laengz zingh oc fin-saeng. Ok nor. Laengz zingh oc. Nor ga'kengx naaiv dauh dauh oc, aengx maaih i dauh fai? Maaih dauh, ndau wuov, maaih dauh dorc oc. Za'gengh nor yie heuc gaax. Ga'kengx gunv heuc jienv mingh oc. Hnangv nor, nor yie caux mienh muoz gorngv jienv waac ndaangc oc. Nor mienh muoz camv nyei oc, dongh ninh mbuo fiev nzaangc daaih oc, laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor gengh ziex ziex dauh nyei. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh oc, dongh mbuo duqv fiev laengz zingh nyei waac oc bun Guei Liemh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun oc yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv nor dangh mbuo aengx mangc i dauh, aengx maaih i dauh orqc, aengx maaih muangx ciangv dorh orqc, aengx gorngv deix waac, aengx caux jienv dorn kuon gorx orqc, aengx gorngv deix laengz zingh nyei waac bun guei liemh fin-saeng nor mbuo zuov gorx-kaeqv orqc, heuc jienv nyei. Dangh liuz nor dangh setv mueiz orqc, mbuo aengx mangc gaax. Dauh zuov dangh oc, haiz fai? Oc, haiz. Nor zuov dangh. Yietc dangh zuov dangh. Ok. Ok, ih zanc naaiv yiem jienv naaiv ndau wuov, haiz gorngv ndau wuov dauh maaih deix waac oix gorngv laengz zingh guei liemh fin-saeng nor, ih zanc norm ziangh hoc taux oc, taux ziangh hoc aqv. Dauh gunv gorngv oc, ih zanc naaiv cuotv jienv naaiv dienx taaih aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv fin-saeng kaeqv mbuo a'hneiv zorqv yieqv bun mbuo yietc zuangx fin-saeng yiem naaiv zoux gong. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo caux jienv fin-saeng kaeqv, caux jienv fin-saeng laai, caux jienv guei liemh fin-saeng. Guei liemh fin-saeng naaiv se za'gengh longx haic, hnyouv suonc haic, ninh yaac gengh ndau wuov weic i hmuangv naaic gengh maaih hnyouv, mv maaih hnyouv ceng-hlo nor gengh, mv gunv mbuo gox, mv gunv mbuo ndongc haaix, ninh yaac a'hneiv tengx jienv mbuo, gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei en ndo haic, ceix en ceix fuqv bun duqv longx haic zoux gong, bun mbuo zoux duqv gong jangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh lunx mienh maaih qaqv zoux gong. Yie nyei mbuox se Zeux Wangc Ciang. Yie se duqv ndau wuov, yie ganh se duqv taux 74 aqv, gox aqv. Yaac mv baac haiz a'hneiv laengz zingh mbuo zoux gong yiem haaix yaac duqv haiz buatc mbuo zoux cuotv dienx taaih nyei gong, mingh duqv go, mingh duqv jangv, tengx duqv mienh go. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih qaqv zoux gong tengx jienv jaa-nauz jaa-miangh mbuo, mv gunv hitv dienx taaih nyei gong mv baac aengx maaih qaqv zoux ganh nyungc gong camv jienv mingh. Yaac dongh wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih baengh orn. Laengz zingh hienx Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi se duqv bieqc taux mbuo dienx taaih dorn daaih bun caux jienv mbuo gorngv waac. Laengz zingh liuz zanc yie baaux diuh nzung oc. Yie baaux diuh nzung baaux wuov 238 wuov oc. Ziangh hoc camv haic fai? Baaux maah, dorh baaux oc, baaux. Buatc nyei hmien nyei fai? Buatc nyei oc, buatc nyei. Buatc nqaengc nyei. Nqaengc nyei. Dangh jienv muoz-ziux nqaengc nyei mangc buatc nyei. Dangh jienv muoz-ziux, mienh gox mienh dangh muoz-ziux naaiv mangc mv buatc nzaangc aqv oc. Dongh wuov yie baaux gaax oc, maiv haih longc qiex lorqc, bun mbuo muangx hiuv duqv gorngv mienh gox mienh ndongc haaix gox yaac cing-qiex naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Kuv muangx fai mv kuv muangx se daaih Tin-Hungh bun daaih oc. Maaih maengc ziangh naaiv mbuo oix baaux laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ceix en ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv zoux gong. Naaiv yie baaux nzung oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ceix fuqv bun kungx longx nyei hnangv yiem yie nyei maengc. Ziouv longc hnyouv gouv longc norm-norm zaux mbiex, yaac zuoqc jienv yiem yie sin lingc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv, aengx baaux nzunc oc, mingh nqamv dorngc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ceix fuqv bun kungx longx nyei hnangv yiem ninh nyei maengc. Ziouv longc hnyouv gouv longc norm-norm zaux mbiex, yaac zuoqc jienv yiem yie sin lingc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ganh dauh se ninh nyei, Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv yungz longx yaac zungv mbenc zien orn-lorqc yie hnyouv. Haaix zanc buatc Ziouv ceix daaih nyei ga'naaiv hingv gorngv yie wuov Ziouv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv fongc bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ganh dauh ceix ninh nyei Dorn se dongh Ziouv Yesu, dorng siex maengc bun mbuo wuov dauh biaux nduqc daaih nyei jauv, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv fongc bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh oc, baac deix nzung lorngx dorngc nyei gox daaih. Laengz zingh oc, dorh duqv bieqc daaih baac deix nzung yie naaiv. Se laengz zingh dorh duqv meih buonc bieqc daaih taux naaiv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zoux gong mienh gorngv nzengc mbuo zuangx jiu-baang zuangx lungh ndiev, dauh zunh doz mienh maaih qaqv zoux duqv nyei gong, ndo jienv mingh Tin-Hungh nyei en gengh ndo haic gengh jangx haic oc. Mbuo mienh gunv gox yaac baac, gox yaac baac hnangv haaix baac mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en ndo haic, mv gunv guai fai hngongx, zipv Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh a'hneiv njaaux mbuo oc. Mbuo ganh, yie ganh se laengz zingh Tin-Hungh njaaux daaih duqv ziex joux, longc ziex joux. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, longc ziangh hoc camv nyei. Nor oc, laengz zingh oc, dorh laengz zingh camv. Laaih bun meih. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, dorh oc, dorh muangx ciang oc. Naaiv nor dongh maaih hnyouv, se jorm hnyouv oc. Mv gunv gox mv baac se aengx maaih hnyouv, aengx maaih hnamv Tin-Hungh, yaac aengx bun hnyouv qaqv gorngv waac daaih. Laengz zingh guv liemh fin-saeng oc. Naaiv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Naaiv aengx maaih yietc dauh oc, nor dangh jiex liuz naaiv oc, aengx maaih yietc dauh se gorx dorn, dorn guon gorx gorngv liuz nor, dangh oc, guv liemh fin-saeng nqa'haav laai gorngv deix laengz zingh nyei waac. Dorn, heuc hnyouv nor, dorn kuon, dorn kuon, tov ndongc wuov dorn kuon youz oc, meih ganh heuc bieqc oc, weic zuqc yie heuc mingh nor, weic zuqc ninh fiev daaih yie wuov Messenger nor, yie mv hiuv duqv gorngv ninh yiem nyei naaiv zuov jienv nyei fai mv zuov. Se gorngv mbienc nor, gunv benx heuc norm ziangh hoc heuc bieqc oc, heuc bieqc daaih. Yie mv heuc cuotv nor, meih ganh heuc bieqc daaih. Yie lorz mv buatc meih Messenger. Ok, hnangv naaiv nor zuov jienv oc, hnangv naaiv nor, hnangv nor dangh nqa'haav oc, wuov guv liemh fin-saeng gorngv deix laengz zingh nyei waac setv mueiz oc, laengz zingh waac mbuo yietc zungv mienh muoz ih muonz dongh duqv bieqc daaih caux jienv oc gorngv laengz zingh nyei waac. Wuov guv liemh fin-saeng nyei pong youz doic gorngv, yaac fu fin-saeng gorngv, guv liemh fin-saeng aac, zuqc aengx da'nqaang daaih zoux gong yiem dienx taaih haah, mienh hiuv duqv gorngv mienh hnamv mbuo ndongc naaiv camv oc, hnamv fin-saeng ndongc naaiv camv. Zeiz nyei hnangv jangx gorngv nor, mv zoux gong buangv coc mv baac ziouc se zuqc aengx zoux lorqc. Norm-norm, norm-norm leiz-baaix hmz zuqc aengx daaih caux jienv. Mingh haaix ndorm duqv lorqc, mbuo ndorm mv bun mingh haaix ndorm, dangh haih mingh haaix ndorm. Liuz nor ndongc wuov laaih mbuo bun deix ndongc wuov dongh mienh muoz haaix dauh haiz za'gengh haiz ih muonz mv duqv heuc daaih nor, bueix mv njormh nor, heuc ih zanc nor zoux heuc daaih duqv nyei oc. Heuc daaih lorz yie, heuc yie oc, mv zeiz heuc aav laaix. Heuc aav laaix nor caux aav laaix yie jiex mungv naanh mingh loh. Se gorngv heuc yie nor se duqv bieqc yie naaiv dienx taaih. Ok, ok. Hnangv naaiv nor dangh haaix dauh lengc jeiv nyei bun dauh fai i dauh maah orqc, dongh meih mbuo ih zanc muangx jienv naaiv orqc, dongh ih zanc meih mbuo yiem naaiv dienx taaih muangx jienv caux yie mbuo buangh doic naaiv, gaanv deix zorqv mbuo điện thoại daaih heuc Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei Messenger liuz meih mbuo ziouc duqv bieqc naaiv daaih caux jienv orqc gorngv deix dien laengz zingh nyei waac. Hnangv naaiv nor mangc gaax oc, maaih yietc dauh i dauh gorngv nangv nangv nyei orqc. Hnangv naaiv nor gorngv deix laengz zingh waac nor setv mueiz dangh orqc, bun liemh fin-saeng aengx gorngv deix orqc laengz zingh nyei waac liuz mangc gaax mbuo buo dauh Janx fin-saeng orqc, longc zingh fin-saeng caux jienv ceng fei fin-saeng, mbuo setv mueiz mbuo aengx maaih hnyouv gorngv deix dien orqc setv mueiz nyei waac orqc. Nor dangh nqa'haav mbuo aengx maaih yietc dauh deix dien orqc, gorngv deix dien laengz zingh nyei waac fai gorngv deix setv mueiz nyei waac. Gorngv mangc gaax maaih dauh heuc daaih fai? Gaengh maaih haaix dauh heuc daaih ni, daaih ninh mbuo mv heuc mv bei lorqc. Ok, ka'norm gaengh maaih dauh nor mbuo oc bun naaiv norm qangx, bun Guliemh fin-saeng gorngv deix oc laengz zingh nyei waac bun taux mbuo mienh muoz oc. O, laengz zingh camv lorqc liuz. Yie da'yietv se aengx laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei liuz, laengz zingh Zanc Fei fin-saeng, nduov wuov, Wuonh Ceng fin-saeng, caux jienv Longc Cing fin-saeng, nduov wuov Zanc Fin fin-saeng, caux jienv nduov wuov Zanc Yunh fin-saeng, nduov wuov maaih camv nyei lorqc. Gorngv nzengc mv baac hiuv duqv gorngv nduov wuov, yaac laengz zingh meih mbuo dauh dauh mienh muoz bieqc daaih naaiv muangx caux jienv mangc, yaac maaih deix za'gengh fungx waac daaih gorngv waac orn hnyouv, nduov wuov fiev nzaangc daaih orn hnyouv. Meih mbuo, yie mv gaengh duqv mangc mv baac yie oix da'nqaang mingh mangc nduov wuov, bun mba'nziu fai bun ziex nyungc jauv orn hnyouv naaiv za'gengh orn duqv hnyouv camv gau. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie yaac oix hoqc ei jienv meih mbuo nyei dauh dauh nyei waac orn hnyouv nyei waac zoux. Yie laengz gorngv nduov wuov, maiv gunv dienx taaih nyei gong yie dingh mv zoux maaih a'hneiv nyei maaih wuov wuonh douc fun daaih borqv gong mingh. Mv baac yie yaac oix tengx jienv da'faanh ninh haaix zanc ninh qiemx zuqc nor, yie a'hneiv tengx ninh nyei. Weic wuov, da'faanh jiex mingh ganh nyungc gong, zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei gong, yie yaac maaih hnyouv nyei. Da'faanh yie haih zoux duqv wuov deix nyei, yie oix zoux jienv mingh. Mv baac yie hiuv duqv maaih norm hlo nyei gong yie laengz jienv yie zoux naaiv se faan sou orqc, wuov, ga'sie nyei mienh muoz ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo qiemx longc wuov deix sou camv nyei. Liuz benx wuov, mbuo mienh naaiv mbuo daaih heuc Giduc nyei maengc mv baac Janx-Laauv, Janx-Taiv waac naaiv mv hiuv, Janx-Sei waac yaac mv hiuv, mv baac wuov Janx-Gitv waac naaiv ninh mbuo heuc wuov, ih zanc zungv la'kuqv heuc TTE mv deix, mv baac wuov, naaiv benx wuov hoqc taux Yesu ganh nyei maengc, wuov longc Matv^taai Sou zoux gorn-ndoqv naaic. Faan naaiv se donx nyei lauh nyei, mv baac yie tov mienh muoz tengx yie daux gaux weic norm gong. Yie yietv zoux ziangx dongh ih zanc wuov, yie zoux taux dongh wuov buonv caux jienv Ki^yong caux jienv Wuonh Fouv zoux buonv sou benx haengh douh nyei sou lengc jeiv nyei taux wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz buonv. Yie zoux ziangx naaic nor yie oix bieqc buonv sou hnangv naaiv. Laengz zingh dauh dauh oc, wuov, dauh dauh daux gaux weic nyei mienh, dauh dauh muangx nyei mienh, orn hnyouv nyei waac, meih mbuo nyei waac za'gengh tengx duqv yie camv haic. Laengz zingh camv gau mv fungc aqv. Yie muangx meih mbuo nyei waac, meih mbuo nyei zingh ginx, yie haiz hnangv gaax, yie hlo nyei hniev nyei, mv baac hnangv gaax meih mbuo bouh jiex faaux hlang jienv mingh nor. Laengz zingh camv oc. Mv baac jangx jienv oc, cin-maanc mv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gauh jienv jiex, Tin-Hungh gauh maaih jaax-zinh jiex mbuo. Laengz zingh ninh, ninh nyei en cingx daaih duqv taux mbuo orqc. Laengz zingh camv oc. Gorngv mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Guliemh fin-saeng oc. Guliemh fin-saeng gorngv laengz zingh bun taux mbuo dauh dauh oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv yaac zoux hnyouv qaqv bun taux Guliemh fin-saeng. Guliemh fin-saeng gorngv hiuv duqv hnangv naaiv nor aengx borqv mingh 5 hnyangx 10 hnyangx nor lorqc. A'jang hingv gorngv mienh hnamv fin-saeng camv nyei orqc, liuz fin-saeng zoux nyei gong gengh maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo camv haic orqc. Liuz hnangv nor fin-saeng aac, jang fin-saeng gorngv wuov, njang hnoi maaih maanc, dih hnoi maaih maanc nzuonx mingh zaah mangc gaax haaix dauh fiev deix hnyouv zatv deix mbu'ndongx nyei fai zatv mba'nziu orqc. Yietc norm mba'nziu nor, bun yietc norm, yietc ndorn oc. Liuz yietc norm mbu'ndongx nyei yaac bun yietc ndorn oc. Hitv deix fin-saeng ganh mingh saauv liuz, maaih mingh bun deix gaax. Gorngv jienv a'njangc oc. Hnangv nor, ok, a'jang haiz mienh blong blong deix heuc hnangv nor, haaix dauh heuc maaih bun i dauh duqv oc. Camv duqv aqv, daaih mbuo ziangh hoc maaih. Laaih maaih mienh heuc daaih, dangh mbuo bun ninh mbuo bieqc daaih, maaih i buo dauh lorqc, hnangv daaih gorngv mbuox maaih i dauh nor, yaac jangx haaix dauh cuotv mi'aqv. Longc Cing fin-saeng cuotv fai? Za'gengh oc, za'gengh heuc dangh dauh dorc. Hello. Hello. Yiem jienv naaiv oc. Yiem jienv naaiv oc. Laengz zingh dorh duqv heuc bieqc daaih. Hnangv naaiv ih zanc norm ziangh hoc nor, bun dorh cuotv naaiv oc, gorngv mienh gorngv waac naaiv. Ok. Yiem jienv naaiv oc. Laengz zingh dorh duqv heuc bieqc daaih. Hnangv naaiv ih zanc norm ziangh hoc nor, bun dorh cuotv naaiv oc, gorngv mienh gorngv waac naaiv. Ok. Yiem jienv naaiv oc. Yie a'hneiv haic duqv haiz naaiv nduov mienh radio daaih duqv 19 hnyangx zinh ndaangc douc yie. Dorh zuqc gaengh oc, nduov mangc bun dorh nduov tov guon daaih wuov norm phone. Yie buatc meih maaih i norm phone nor, meih guon norm phone oc. Guon norm phone, meih ganh mv duqv muangx meih ganh. Ok. Guon wuov norm phone, mv zeiz nor meih muangx waac mv hiuv, weic zuqc ninh delay haic. Mienh muoz dieh dauh nor, dengv mbuo maanc heuc nzuonx oc, dengv mbuo maanc heuc nzuonx laengz zingh. Laaih, nduov ninh bingx hnyouv dorngc mbei, daaih muangx buv dorh bingx hnyouv dorngc mbei. Ninh, mienh muoz dieh dauh nor, dengv mbuo maanc heuc nzuonx oc, dengv mbuo maanc heuc nzuonx laengz zingh. Naaiv za'gengh heuc dangh ndau wuov haiz la'nyauv nyei mv baac cingx coqv nor. Weic zuqc ninh nungc norm gorngv waac nor, ninh aengx nungc norm ndau wuov muangx nyei. Ninh ganh mangc ninh ganh gorngv nyei, ninh da'nqaang nzuonx naaic donx, ninh la'kuqv nyei. Meih nyei ga'heiv saaix gengh jorm houx hitv aqv. Laaih daaih mbuo zuqc tov zuiz mienh muoz yaac mv bei. Tov zuiz mienh muoz, tov zuiz mienh muoz yietc zungv oc, tov zuiz. Hnamv daaih dieh dauh yaac oix bieqc nyei, naaiv daaih mv nangc mbienc duqv bieqc mv bei. Se gunv binc mborqv nzaangc fai zatv hnyouv qaqv bieqc naaiv bun guv lienh fin-saeng duqv oc. Laengz zingh camv. Dieh dauh yaac oix bieqc nyei, naaiv daaih mv nangc mbienc duqv bieqc mv bei. Laaih hnangv naaiv meih bun ziangh hoc meih bun deix, wuov ziangh hoc mbuo yietc dauh gorngv deix. Hnangv naaiv mienh muoz weic zuqc wuov haaix dauh yaac oix heuc bieqc daaih nor, ih hitv nor ninh heuc bieqc daaih gorqv-kaeqv yaac nyauv zuqc gorqv-kaeqv nor. Hnangv naaiv nor se hnamv daaih tov zuiz oc, tov zuiz camv nor, jangx wuov gorqv-kaeqv gorngv gorngv oix bun mienh muoz heuc bieqc daaih liuz gorngv deix jiu tong deix nor. Hnangv naaiv nor jiex gorngv taux mv duqv bieqc fai mv duqv gorngv nor tov zuiz oc, mv dungx dangx hnyouv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor dangh nor setv mueiz oc, bun oc, bun dauh fin-saeng aengx gorngv deix yiem naaiv setv mueiz nyei waac nor, bun wuov Longx Cing oc, Longx Cing fin-saeng gorngv deix maaih hnyouv aengx gorngv deix dien setv mueiz nyei waac fai oc. Gorngv naaiv nyei oc, setv mueiz. Hnangv jangx nor oix laengz zingh Tin-Hungh hnamv jiex nduov weic Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv guei liemh fin-saeng nyei maengc naaiv. Ninh fungx dauh nqaang daaih fu-sux Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Lengc jeiv nyei se diex tov Tin-Hungh ceix fuqv guei liemh fin-saeng caux jienv hmuangv doic baengh orn njien-youh lorz nyei, nyei, aengx fu-sux gong mingh. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zingh taux naaiv yietc zungv fin-saeng maaih buonc duqv bieqc daaih caux jienv wuov nyei yiem norm wuic naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Se hnangv nor gorngv. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh oc, Longx Cing fin-saeng. Nor tov Zanh fin-saeng oc, aengx gorngv deix setv mueiz waac oc. Da'yietv se tov laengz zingh taux wuov Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng lengc jeiv ih muonz duqv mbenc dongh norm wuic daaih weic laengz zingh taux guei liemh fin-saeng die zoux dienx taaih nyei gong. Hnangv yiem da'nyeic Ko^lin^to yiem da'juov zaang 15 yiemc Ging-Sou wuov gorngv, mbuo za'gengh mv maaih waac gorngv duqv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, weic zuqc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic za'gengh ba'laqc hlo haic. ba'laqc hlang haic, maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Yaac lengc jeiv nyei bun taux yie ganh. Gorngv taux duqv zipv Ziouv nyei waac yangh fin-saeng die njaaux cuotv dienx taaih nor, yie ganh yaac yietc dauh mv haih gorngv duqv liuz aqv. Se lengc jeiv se ih zanc hnamv taux gorngv fin-saeng die zoux nyei gong naaic, mbuo za'gengh mv maaih duqv gaux waac dapc ziec, yaac mv maaih duqv gaux waac daaih laengz zingh fin-saeng die. Mv baac jiex daaih hnamv jienv gorngv taux gorngv fin-saeng die zoux dienx taaih nyei gong buangv 21 hnyangx. Yie mbuo ndau naaiv se jiu-baang yaac liepc daaih buangv 21 hnyangx. Yie mbuo za'gengh oix fin-saeng die duqv daaih taux naaiv ndau naaiv se jiu-baang, duqv nanv buoz, duqv hluo, duqv zuqc, hluo duqv haiz, juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv a'hneiv nyanc hnaangx, njien-youh orn-lorqc houc mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hnamv jienv hnangv naaic, oix duqv hnangv naaic. Ninh duqv daux gaux mangc gaax Tin-Hungh koi jauv 2022 naaiv, mangc gaax fin-saeng die za'gengh haih daaih duqv taux nyei fai. Haiz fin-saeng die gorngv daaih hnangv, haiz deix nyei nyungc wuov, haiz oix daux gaux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en bun fin-saeng die mbuo hmuangv doic hiuv duqv gorngv dingh dienx taaih nyei gong, baac maaih camv nyungc nyei dongh wuov gengh aengx qiemx zuqc fin-saeng die dengv. Beiv zeiz mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei wuov horqc saeng, ninh bun yie mbuo aengx maaih hnyouv qaqv, bun yie mbuo aengx zoux jienv gong mingh. Hnangv jangx ndaangc yie gorngv taux gorngv wuov, fin-saeng die nyei nyungc zeiv caux sienx fim se benx norm mbaeqc daaih weic bun taux yie mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh zuotc gan jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh wuov Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng caux mbuo yietc zungv dauh dauh fih hnangv. Ih muonz duqv bieqc daaih muangx dienx taaih, mangc dienx taaih, juangc jienv laengz zingh fin-saeng die. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh Za'fin fin-saeng orqc, hnangv naaic nor. Naaiv Za'fin fin-saeng oix huo taux Guei-Liemh fin-saeng oc, oix huo nanv buoz. Duqv qangx oix duqv juangc dieh zueiz jienv nyei hnaangx. Deix nyei, deix nyei. Hnangv naaic nor. Ok, naaiv setv mueiz orqc, nor aengx wuov Zanh Yunh fin-saeng oc, nor aengx gorngv deix setv mueiz nyei waac. Da'nyeic wuov, se gorngv deix setv mueiz nyei waac. A'jang se div yie mbuo Laauh Guoqv nyei yietc zungv sienx Yesu mienh orqc. Ih zanc naaiv yie oix lengc jeiv nyei yie ganh nyei nza'hmien buonc laengz zingh taux da'nyeic wuov Guei-Liemh fin-saeng. Guei-Liemh fin-saeng nyei maengc se mv daan da'nyeic wuov kungx bun taux Meiv Guoqv nyei mienh duqv buatc benx nyungc zeiv hnangv, yaac bun taux yie ganh yaac buatc benx nyungc zeiv longx nyei bun taux yie da'nyeic wuov hnamv Tin-Hungh, da'nyeic wuov njaaux Ging-Sou longx nyei jauv fai taan Ging-Sou longx nyei jauv, porv mengh Ging-Sou longx nyei jauv, caux jienv dau mienh nyei fienx longx nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv se da'nyeic wuov yaac benx yietc norm nyungc zeiv bun taux yie, njaaux taux yie. Yaac maaih ziex nyungc bun yie duqv hoqc hiuv yiem Guei-Liemh fin-saeng camv nyei muangx dienx taaih nyei jauv. Hnangv naaic da'nyeic wuov tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng caux jienv fin-saeng nyaam caux jienv hmuangv doic yietc zungv dauh dauh. Da'nyeic wuov baengh orn wangc siangx nyei aengx zoux Ziouv nyei gong mingh wuov douc, mv gunv dingh dienx taaih nyei gong, mv baac hnangv fin-saeng gorngv nor maaih ziex nyungc gong fin-saeng caux zuqc zoux. Se tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx qaqv, tengx banh zeic, bun cong-mengh, aengx bun fin-saeng zoix maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong mingh wuov douc. Liuz yaac aengx da'nyeic nyungc yaac da'nyeic wuov tov orn hnyouv taux muangx dienx taaih nyei mienh caux jienv ih muonz bieqc naaiv daaih juangc jienv mangc, juangc jienv muangx nyei mienh orqc, mbuo duqv haiz fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou waac longx nyei bun taux mbuo. Ih muonz mbuo haiz oix laengz zingh fin-saeng, mbuo haiz oix dor-ziec fin-saeng, laengz zingh fin-saeng duqv njaaux Ging-Sou mbuo. Liuz hnangv naaic tov orn hnyouv mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv fin-saeng dingh ninh nyei gong aqv, da'nyeic wuov ninh njaaux nyei jauv caux jienv dingh, da'nyeic wuov mv zeiz hnangv naaic orqc. Se gorngv mbuo haiz da'nyeic wuov fin-saeng njaaux nyei jauv longx nyei bun taux mbuo nor, mv gunv fin-saeng dingh gong mv baac bun fin-saeng nyei waac caux yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, tengx mbuo, dorh mbuo, bun mbuo haih mingh duqv taux dongh wuov Ziouv dingc ziangx daaih zipv mbuo nyei hnoi, bun mbuo haih duqv fin-saeng nyei njaaux nyei jauv, fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo naaic, bun mbuo longc deix waac tengx mbuo haih duqv mingh taux Ziouv, haih duqv mingh taux tin-dorngh orqc. Naaiv se longc jienv nyei bun taux mbuo yietc zungv. Mv zeiz gorngv fin-saeng dingh dienx taaih nyei gong aqv, Ndau wuov yietc zungv waac caux jienv dingh se mv zeiz hnangv naaic. Oix bun fin-saeng nyei waac caux yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong mingh taux Ziouv daaih nyei hnoi. Hnangv naaic yaac setv mueiz laengz zingh taux da'nyeic wuov gorx-kaeqv, laengz zingh taux gorx-laai orqc, da'nyeic wuov bun qangx bun ziangh hoc duqv bieqc daaih caux jienv laengz zingh da'nyeic wuov Guei Liemh fin-saeng yaac caux jienv a'hneiv taux fin-saeng da'nyeic wuov zoux gong nyei jauv fai dingh gong nyei jauv. Liuz hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng yietc zungv aengx caux jienv mienh muoz-doic ziex dauh muangx dienx taaih fai mangc dienx taaih nyei mienh orqc. Tov Ziouv ceix fuqv. Gorngv mbuo naaiv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Zanc Yunh fin-saeng duqv gorngv waac daaih, laengz zingh yiem naaiv setv mueiz hnangv nor. Nor mienh muoz yiem naaiv mbuo orqc, aengx jiu tong duqv dien fienx oc. Ziangh hnoi hmuangx orqc, ziangh hnoi hmuangx mbuo aengx daaih nqaang daaih buangh doic oc. Yiem leiz-baaix hmz juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc, ziouc se maaih mv duqv la'kuqv. Ziangh hnoi hmuangx maaih bieqc camv-camv hnangv naaiv oc. A'hneiv orqc, zanc-zanc bieqc naaiv camv nyei a'hneiv orqc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nor mienh muoz fih hnangv orqc, laanh zuqc mbuox gorngv ziangh hnoi hmuangx Guei Liemh fin-saeng haaix daaih nyei, meih mbuox. Ziangh hnoi hmuangx Guei Liemh fin-saeng haaix daaih nyei oc, daaih camv-camv hnangv naaiv oc. Liuz hnangv naaiv nor, mienh muoz yiem nqa'haav laai orqc, yiem ih muonz nyei orqc, laengz zingh mbuo liuz, mbuo yietc nyungc dongh mbuo aengx zoux nyei oc. Yie gorngv yie setv mueiz nyei waac gorx-kaeqv. Guei Liemh fin-saeng aac, yie hnamv Guei Liemh fin-saeng nyei oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo dauh dauh yaac hnamv Guei Liemh fin-saeng nor mbuo zatv, mbuo zatv yietc norm, zatv wuov hnyouv, zatv mba'nziu bun Guei Liemh fin-saeng oc. Mbuo hnamv Guei Liemh fin-saeng camv-camv nyei orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Laanh tov zuiz deix ndau wuov mienh muoz dongh ndau wuov i buatc Messenger nor maaih camv dauh oix heuc daaih nyei, tov zuiz oc. Da'yietv nor se hmuangx lauh deix aqv. Da'nyeic nor se yaac buatc hnangv gorngv yietv heuc daaih nor la'nyauv dien, se gorngv mv duqv mbenc ziangx nor, mbuo mv nangc mengh baeqc bieqc hnyouv nyei jauv nor ninh aqc mv dien mingh nor tov zuiz oc, tov zuiz dangh. Ninh hnangv gaax dieh nzunc haaix dauh oix heuc daaih nor, maaih mangc gaax yie mbuo njaaux ziangh hoc fai oix maaih waaic naaic nor, mbuo mbenc jienv, mbuo mbenc jienv nor heuc nor gauh mengh baeqc deix gorngv hnangv haaix nor bungx, hnangv haaix nor qiex, hnangv nor bun ninh mv tiux mingh tiux daaih nyungc nor, tiux mingh tiux daaih nor zoux benx ninh la'nyauv mingh oc. Hnangv nor tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz camv yietc zungv. Hnangv naaiv nor ga'kengx setv mueiz dangh mbuo oix muangx Guei Liemh fin-saeng nyei qiex yiem naaiv orqc, daux gaux weic nqa'haav laai orqc, yaac bun daux gaux ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh orqc. Laanh liuz daux gaux liuz nor se mbuo muangx diuh nzung, diuh nzung nor gorngv taux ndau wuov, diuh nzung nyei eix leiz nor gorngv taux ndau wuov zoux fin-saeng, zoux fin-saeng mienh, zoux fin-saeng nyei mienh. Se diuh nzung nor, wuov dauh baaux naaiv ninh mbuox heuc, yie liemh zeih mv haih doqc, heuc Zanh Joux nor, beiv Zanh Joux nor, beiv lorqc, heuc Zanh Joux naaiv ninh benx baaux nor. Fiev dauh naaiv heuc ndau wuov Jiem Zien nor oc, Jiem Zien. Heuc dauh Joux Jiem Zien nor, beiv mv deix i dauh maaih dauh fiev maaih dauh baaux. Nor se ninh baaux taux ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh. Naaiv benx yietc diuh nzung maaih eix leiz longx nyei nor, tov bungx nqa'haav laai bun Guei Liemh fin-saeng, daaih Guei Liemh fin-saeng daux gaux liuz mbuo bungx bun ninh. Bun ziangh hoc fin-saeng fai? O, yie mbuo daux gaux orqc. O yie mbuo hlang jiex nyei Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih, Ziouv aac, meih nyei en yie mbuo maiv haih samv nzengc. Meih nyei fuqv yie mbuo gorngv mv zienx. Meih za'gengh longx haic bun yie mbuo dauh dauh lungh ndiev nyei mienh. Ziouv aac, lengc jeiv nyei dongh wuov sienx kaux meih ziepc zuoqv nyei gan meih nyei mienh, meih za'gengh bungx ndortv. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Laengz zingh Ziouv ganh tengx yie mbuo juangc jienv zoux gong. Lengc jeiv nyei laengz zingh Ziouv dorh jienv yie jiex daaih 20 lengh hnyangx zoux naaiv dienx taaih nyei gong. Nduov wuov, duqv gorngv duqv maaih haaix nyungc, maaih deix waac haaix nyungc tengx duqv mienh naaiv se dongh yie mbenc gong nyei ziangh hoc yie haaix zanc yaac daux gaux gorngv, Ziouv aac, naaiv benx meih nyei ziangh hoc, naaiv benx meih nyei waac. Tov meih ganh gorngv waac yangh yie daaih, tietc taux mienh muoz nyei hnyouv cingx daaih haih tengx duqv mienh muoz. Ziouv aac, yie hnangv naaic tov jiex daaih, meih yaac za'gengh dau yie nyei waac dongh wuov maaih ziex dorh tengx duqv mienh muoz se weic zuqc meih dau yie daux gaux nyei waac yaac mv daan yie ganh daux gaux, mv baac maaih ziex dauh ziex baeqv dauh tengx daux gaux weic mv deix gong, weic mv deix mbenc Ging-Sou nyei jauv. Naaiv za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie laengz zingh meih, yaac laengz zingh mv deix yietc zungv juangc zoux gong nyei fin-saeng doic. Lengc jeiv nyei yiem naaiv nor maaih naaiv Zanc Fei fin-saeng, Wuonh Ceng fin-saeng, ninh mbuo haih duqv mbenc norm Zoom daaih, yie mbuo cingx daaih mbenc naaiv dienx taaih naaiv daaih, yie mbuo cingx daaih haih duqv yangh naaiv juangc jienv zoux deix gong, weic jangx taux Ziouv nyei en, weic laengz zingh Ziouv nyei fuqv dongh Ziouv ceix bun yie mbuo. Fuqv se dongh duqv njoux en nyei fuqv, duqv ziangh maengc nyei fuqv dongh naaiv. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux caux maaih ziex dauh zoux jienv dienx taaih nyei gong mingh. Yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo Iu-Mienh caux maaih camv haic maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, maiv gaengh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Zong-Guoqv gauh camv jiex, Jiex-Zei Guoqv yaac camv, Taiv deic yaac caux maaih camv, Laauh deic yaac maaih camv, yie mbuo Meiv Guoqv yaac maaih camv gau, Canada Faac Guoqv yaac fih hnangv nyei. Lengc jeiv nyei dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv deix, Ziouv aac, tov meih bun qangx ninh mbuo, tov meih korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac hnangv yie mbuo nor, haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv yie mbuo njien-youh a'hneiv zuov jienv zipv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh orn hnyouv nyei waac. Ndau wuov, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo lengc jeiv nyei lingh wuonh nyei fuqv, bun ninh mbuo haih kaux wuonv Ziouv taux daauh taux mueiz, yaac ziepc zuoqv nyei juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv fu-sux jienv Ziouv mingh. Maiv gunv dongh wuov zoux gong daaih fu-sux Ziouv daaih lauh fai, mv fai dongh wuov maiv gaengh hoqc zoux jiex Ziouv nyei gong nyei mienh, mv baac tov Ziouv longc ninh mbuo, zipv ninh mbuo, bun qangx ninh mbuo, tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, goiv ninh mbuo nyei maengc daaih, juangc jienv lomh nzoih zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Tengx jienv deix ziex dauh fin-saeng, maiv gunv zunh doz yiem dienx taaih fai, ndau wuov zunh doz yiem jiu-baang fai, mingh zoux kuv fienx nyei gong zunh doz fai, Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh ganh norm-norm ziangh hoc dorh ninh mbuo tengx jienv hnangv wuov zanc yie tov Ziouv nyei waac nor, tov Ziouv ganh bun Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei qiex yangh ninh mbuo mingh. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zunh nyei doz, ninh mbuo zoux nyei zingh ginx, ninh mbuo daux gaux nyei jauv ziouc haih duqv Ziouv dau yie mbuo nyei waac. Ziouv duqv Ziouv dau ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo zoux nyei yietc zungv ziouc haih ziangh biouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh, tengx yie mbuo jangx jienv maiv dungx la'kuqv, fungx yie mbuo ganh nyei maengc zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc yiem baamh gen nyei nyungc-nyungc nzueic nyei jaaix nyei ga'naaiv se hnoi baav douc baav hnangv jiex nzengc aqv. Mv baac dongh yie mbuo fu-sux Ziouv nyei jauv, lorz Ziouv nyei jauv, doqc Ziouv nyei Ging-Sou, hoqc zoux Ziouv nyei gong, fungx maengc bun Ziouv naaiv, ih zanc yie mbuo yiem baamh gen se mangc mv buatc dongh yie mbuo oix duqv haaix nyungc ndongc haaix, buatc se deix baav. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc yie mbuo hnangv nor zoux, yie mbuo fungx maengc, yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh hoc, fungx yie mbuo nyei maaih nyei nduov cong-mengh, dongh Ziouv bun daaih nyei cong-mengh weic Ziouv nyei gong nor, taux yie mbuo setv mueiz, yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo za'gengh duqv hlo haic nyei zingh nyeic aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo ih ndorm naaiv muangx naaiv nyei mienh caux dauh dauh dongh mv muangx nyei yaac fih hnangv, yie mbuo Giduc mienh. Tov Ziouv hnangv nor tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en hnangv naaiv. Yie mbuo dor-ziec daux gaux, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Naaiv dor-ziec dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ih muonz tov laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh ndau wuov Longx Cing fin-saeng, caux ndau wuov Caux Fin fin-saeng, caux Zanh Yunh fin-saeng oc. Laengz zingh aav laai, laengz jeiv nyei laengz zingh guv lienh fin-saeng. Ih muonz duqv bieqc taux naaiv, laengz zingh ndau wuov mienh muoz oc. Ih muonz za'gengh buatc mienh daaih benx hnyouv qaqv bun guv lienh fin-saeng camv haic, camv haic. Za'gengh laengz zingh mbuo yietc zungv. Naaiv se porv mengh bun yie mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo za'gengh hnamv ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei bou, fin-saeng mbuo hmuangv doic. Yaac mv dungx la'kuqv daux gaux weic jienv ninh mbuo mingh oc. Ninh caux aengx yiem naaiv zoux jienv dienx taaih nyei, mv zoux mv zoux mv qiex mv cuotv yiem huaav dienx taaih hnangv. Mv baac ndau wuov dienx taaih yiem naaiv Facebook fai yiem naaiv nor, guv lienh fin-saeng muonz-muonz liuz baac meih daaih bieqc naaiv nyei, se laengz zingh. Laanh nqa'haav laanh meih aengx maaih deix hnyouv tipv fai? Dongh la'kuqv, mv dongh la'kuqv ganh, la'kuqv laengz zingh ganh naaiv, laengz zingh Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Yie nor mv maaih hnyouv lorqc, yie zoux mv dienv gong hnangv, ceng camv nor dongh wuov deix fin-saeng mbenc daaih wuov deix. Hnangv nor nqa'haav laanh mbuo muangx diuh nzung oc, mbuo muangx diuh nzung. Ndau wuov dongh diuh nzung nor gorngv zoux fin-saeng nyei mienh. Liuz nor ndau wuov fin-saeng mbuo bungx diuh nzung nor bun fin-saeng mbuo dauh dauh se bye bye deix ndau wuov gorngv leiz-hiaang waac fai laaix? Leiz-hiaang waac oc. Baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei leiz-hiaang waac oc. Baengh orn nyei. Ok, guon naaiv oc. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh. Maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx, meih yaac a'hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maiv benx, maiv gunv jiu-baang mienh maiv deix maiv oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gong, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maiv benx, maiv gunv jiu-baang mienh maiv deix maiv oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gong, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih.